«Заманан косташ» цӀе йолу жайна дийцарш. Яздархо Елсаев Ӏаламат, дӀаяздинарг Ильясханов СаӀид, дӀаешнарш Нагаев Ӏаднан, Нагаева Хьава. Нохчалла. Ишколехь тийна дара. Бераш а, хьехархой а цӀа баханера. Цул тӀаьхьа шай-шай классаш цӀанйина, Ӏуьйранна цӀе лато кийча хирг аьлла, кхидечка туьллуш пеша кечйина техничкаш дӀабаханера. Хехь волу воккха стаг ша висира. ГӀийла шен суьлхьа а хьовзош Ӏаш волу иза, волу-волуш дагалецамашка велира. Цкъа стигалара бутт санна еккна хуьлура цуьнан хено охана дина юьхь. Цкъацкъа баттах хьаьрча марха санна кхулара. ХӀинцачул нийса 40 шо хьалха тховсалерчух терра хаза суьйре яра Мартан-чохь. Хезаш вата-пхьондар а, тухуш тӀараш а, кегийчу нехан хорстой а, хьовзе, хьаша ю хьуна, йоӀ дика йолу, бохуш детта маьхьарий а дара. Наггахь топ а йолура. И дерриг а хезаш, дог ловза лелхаш, цига ваха дагахь кечвелла, иштта меттиг езаш волу уьстаби а вара. 30 шарера валаза стаг вара иза хӀетахь. Зуда ялийна чу вирзина а яцара дукха хан. Тховса иза ловзарга ваха кечвеш гонаха хьийзара хӀусамнана. Ледар ма Ӏелахь, со тховса жима нускал далош ван тарло хьуна, забарйира стага. Хазниг лахалахь, иштта забарца дуьхьал жоп делира ирсах лепачу зудчо. Ирчаниг товр яц хьо санна волчу къонахчуьнца. Хазниг ялор ю, ирчаниг йолуш яра сан. Церан къамел юкъах а доккхуша, цхьа ша-тайпа даге ов тухуш топ елира. Стенна делахь а, топ йолуш цкъа а шайна хезна доцуш санна, синтем байна хьевзира и шиъ. Цул тӀаьхьа дукха хан ялале кхеран керта цхьа жима стаг иккхира. Воьхна вара иза. Ловзаргахь ларамаза стаг вийна ша вогӀийла хаийтара хьешо. ХӀора дош хала долура цуьнан багара. Уьстабис сихо йира иза дехьа чохь къайлаваккха. Хье ца луш тӀаьххье чӀирхой а схьакхечира. Дера ков детта хезча кхийтира уьстаби цунах. Топ схьаийцира уьстабис, ша сихвелла къевлинчу кевнан гӀуй баккха уьйтӀа волуш. Вай ваша вийнарг хьо волчохь ву ма боху. Кху йоьхна еанчу буса уьстабин кетӀа баьхкинарш нанас дена бина вежарий хиллера. Тахана холчохь а, оьгӀазе а бара уьш. ВоккхагӀа волу уьстагӀби а холчу хӀоьттира, дегнаш Ӏовжийна лаьтташ шен кегийчу вежаршна юккъехь шайна цхьа ваша ца вайча. Кхелхинчун дерриг а дахар хьевзира воккхах волчу вешин эсехь. Дагах леттачу лазамечу цӀеро кегайора ойланаш. Амма майраллица а, доьналлица а нахе шен дика цӀе яккхийтина волу уьстаби тховса сиха вацара. Со волчохь верг хьаша ву, жоп делира уьстабис вежаршна. Уьстаби чу дитахьа тхо, собарх буха герга бара кегийнарш. Уьстабис тоьпан юьхьиг тӀе а ерзош, аз стам дира. Вай керта гӀо деана тахана, амма шу сихалахь, юьхьӀаьржо а йогӀур ю, элира цо. Юхадовла, дӀадуьлу тезетан кечам бе. ЧӀир эца вай миччу хенахь кхуьур ду. Шарал яхъелла буьйса хьаша ларвеш, топ буйнахь, неӀ сагӀехь яьккхира уьстабис. Керта воьссинчун хьошалла дан а хьаьжира хӀусамда а, лелларг хууш йоцу хӀусамнана а. Амма хьаша рицкъанах ца кхийтара, я набаран суй ца бира цо. Холчохь вара иза. Шегахь дерг цунна тосадаларх ларлуш, хиллачунна тӀе кхин а сов син ницкъ хилла хӀусамда а вара. Са даьржачу хенахь, ваша вийначу хьешаца дина жамаӀат ламаз доӀанца дерзош, доггах Деле дехар дира уьстабис. Шен дин а кечбина, юьртах ара а ваьлла, цу динахь хьаша дӀахьажийра цо. Цул тӀаьхьа сихонца тезета юхавирзира иза. ТӀаьхьо дехаре баьхкинчу нехан юьхь еш, Дела шен дуьхьа ларамаза шайн ваша вийнарг чӀирах хьалхавитара вежарш. 40 шо кхаьчнера тахана и болх лелла. Дерриг а карладаьлла Ӏачу воккхачу стеган бӀаьргах хи делира. И цхьаьна гарна кхоьруш, естачу гӀишло чухула дӀасахьа хьаьжира уьстаби. Алхьамдулиллахь, Дела хьуна бу-кх хастам, суьлхьа хьовзочуьра а сацийна, Ӏуьйра ламазан кечам бан вуьйлура воккха стаг. Дела теш волуш. Говр вордана а йоьжна, Мартан чуьра Суратарчу ирзе ваха ваьллачу уьстабин хьун чу воьллачу хенахь бӀаьрг кхийтира генна хьалха хӀургонах воьдучу стагах. Амма хьоме хилла шен жимах волу ваша вийчахьана дуйна, ша висар лоьхуш волу иза сиха вацара цунна тӀаьхьакхиа. Ларамза нисделлий хиъча, чӀир-м йитара уьстабис. Амма кийрара дог шаьлтанца дерича санна лозура. Цуьнан дагара хууш санна, говро а ца дохадора шен болар. Цул башха дуьненах самукъадолуш хьалха воьдург волчух тера дацара. Мухха делахь а, воьду-воьдуш, тӀаьхьакхиира уьстаби некъахочунна. Цунна вевзара шена ваша вийнарг. Ша вийначуьнан ваша вевзина, хӀургонара сихонца воьссина важа а лаьттара. Го баьккхина хьун бен гуш кхин хӀумма а дацара. Уьстабис шен хӀургонан цӀа чохь Ӏуьллу топ караийцира. «Ассаламу Ӏалайкум! Ваха, хьо вац иза?» — элира цо, шегара топ вахе дӀа а кховдош. «ХӀара топ хьайгахь йитахь, вай шиъ юха гичхьана, схьаоьцура ас. Ирзех ворда йотта воьлча, сов ер йолуш ю хӀара». Ша ваша а вийна, хеназа къанвинчу, шена ваша витинчу уьстабин хьалха воьхна холчу хӀоьттина лаьтта ваха кхийтара цо лелочух. «Ва Ӏалайкум ассалам, лараме уьстаби», — салам схьаийцира вахас. «Хьуна ма-хаъара, экха дукха долуш меттигаш ю хӀорш. Топ хилар гӀоле ду хьоьгахь. Бехк ма биллахь суна, ас иштта аларх. ГондӀа садоӀа цхьа дегӀ доцучу хьуьн чохь дерриг а халкъ шаьшшинга хьоьжуш долуш санна, вовшашца хаза гӀиллакх а хӀоттийна, дӀасавелира массо а хӀуманна теш, Дела вуй хууш волу нохчийн ши къонах. Шен цӀийно хьоьху бакъ волчу нохчичунна оьзданиг. ӀиндагӀ. Дуьнен чохь йоккха хан, дехьа-сехьа вахар-вар алсам мел дели, тидам беш Ӏа со. КӀотар хин дохал юьллу адамаш, ткъа кешнаш некъаца. Дедда доьдуш хица къийса чехка дахар бен ларор дац, ткъа цара сихийна ойла некъой, кешнаш бен тееш яц бохург хила мега иза аьлла хетало. Мухха делахь а, ша-тайпа ойланаш кхолла-кх, валар-висар даг чу тесча а, ткъа и санна дерг дукха хьолахь бохам байча, къанвалар тусаделча, ийман чохь нисвелча хуьлуш ду. Цхьана хӀуманах самукъадаьлла, шен хилла дог дика, дерриг а дуьненан а дан лиъча санна, тӀекъегинчу малхо серло даьхнера лекха лаьмнаш а, церан когашкахь Ӏуьллу юрт а, жимма дехьо лаьтта кешнаш а. ХӀораза санна, тахана а пӀераскан дийнахь кху кӀотарара адамаш, кхиболу бусалба нах санна, зерат дан нийят долуш, бакъ дуьнен чу дӀабаханчу шайн гергарчу нехан кешнаш тӀе а даьхкина, юхадирзина, кӀотар тӀе боьдучу новкъа дӀадоьлхуш дара. Амма цхьана барзана уллохь, гӀийла ойланаш йийсаре лаьтташ санна, хьевелла лаьттара 12-13 шо долу кӀант. Кошан барзанна а, цунна тӀехӀоьттина лаьттачу кӀентан а ӀиндагӀаш гора цхьатерра хаза хьал яьллачу база тӀехь. Вовшашна тӀекхача гӀерташ санна, меттах хьуьйсуш хеталора уьш. Махо лесто буц а, уллорачу диттан гӀаш юккъехь ловзучу маьлхан зӀаьнарш а хила мегара цуьнан бахьана. Амма сурт-м ши ӀиндагӀ къамеле даьлча санна хӀуттура. Кхин а нийса аьлча, кӀентаниг шега вукхо дуьйцучуьнга ладугӀуш дара. Ткъа хьалхарчо дуьйцура: «ХӀокху лаьтто шена кийра эцнарг дара, хӀинца хьуна хьалха лаьттарг санна дегӀ. Шена чохь са долчу хенахь цо со идира, хӀара дуьне мел ду шена тӀаьхьадаьккхина, дика стаг ву олура цунна наха. Иза бакъ дара. Дуьнен чу ваьлча дуйна дӀа, цунах къаьстина доцучу суна-м аса наханчул дика ма хаарий, иза оьзда стаг вуй. Амма со реза-м дацара цунна». Ша ваъал везашехь, шен когах хьаьрча сол хьоме хетара цунна кхин мел долу хӀума. Маржа яӀ, ма хууш ца хиллера, шен зама хиллера массо а хӀуманна а. Луьрачу тӀемаша хаддаза чахчохуш, дерриг а хӀара дуьне шен десте тарелла йолчу Нохчийчохь дуьнен чу ваьлла вара иза. Делахь а, самукъадолура, дахар дезара, зезага серлонга санна са ирсе кхийдара. Цхьа зама-м яа яра хаза, беран хенахь дукха хӀума а ма ца оьшу Ӏехавала. Цкъа а диц ца лора цунна ша жима волчу хенахь дас шена дина совгӀат. «КӀант, — элира цо, ша гӀала дечиг ворда йохка а вахана цӀа веача, — тайнигаш оьцуш, хьуна хазахетарш дар-м ца хилла сан, амма тахана Делан лаамца аьтто баьлла хӀара салаз эцна ас хьуна». Ма чӀогӀа сатийсарх цо ло дилларе. Ткъа Ӏа тӀедиъча, могӀа а бина кхунна тӀаьхьа а хӀиттина лелачу луларчу берех цхьа а ца висара цунах марзо эцаза. Да воккхавера, кӀентан самукъадолуш, цуьнан комаьршалла гуш а. Амма шен къомачух тера догӀу хӀоранна а дахар, иштта цуьнниг а нисделира. Нисделира техьа, я галделира? КӀентан 17 шо кхаьчча, паччахьан Ӏедална дуьхьал а бевлла, лета буьйлабелира шайн коьртехь большевикаш олу цхьа нах болуш Россин пачхьалкхера миска бахархой. Церан могӀаре хӀоьттира иза а. Ткъа къайн арми эшийна, Ӏедал чӀагӀдала доьлча, кӀентан да кулак ву аьлла Сибрех а вахийтина, тӀепаза вайира. Хала лайра цо иза. Делахь виснарг ца ваьхча ца волу. Дала дуьнен чохь яккха тоьхна хан ца текхча а йолуш яц. Оцу бохамо дагна йина чов ерза кхиале, немцоша тӀом болийра. Воккхаволу кӀентан дахар хадийра цо Брестан гӀопехь. Дала динчунна реза ву-кх аьлла, логехь шад сацийна, тӀеийцара цо и хаам. Ткъа кхин а кхо шо даьлча, марсабаьлла боьдуш тӀом болуш, шен къомаца цхьаьна махках ваьккхина вуьгуш цуьнан дагна кхин а цхьа мо беш, мацалла ца лайна йоӀ кхелхира. Юккъерчу Азехь, 13 шо а даьккхина, ДегӀаста юхадирзира нохчийн къам. Иза а веара цӀа шен хӀусамненаций, висинчу кӀантаций цхьаьна. Цул тӀаьхьа мелла а маьрша делира нохчийн дахар. Къахьега Ӏеминчу цуьнан а шеначул бахам вовшах а кхийтира, цо цунах нахана комаьрша дакъа а дора. Амма 95 шаре вирзинчу цунна газ дисина хиллера кхин а къаьхьниг. Юха а луьра тӀом белира Нохчийчохь, и хьуна а хаьа. Цу тӀамехь чукхаьччу ши бӀаьрг боцу хӀоано хӀаллаквира кхуьнан кӀант а, кӀентан доьзал а. Дийна виснарг воккха стаг шен ден-деца уьйтӀар цӀа чохь вижина хилла волу 7 шо долу кӀентан кӀант бен вацара. Маржа яӀ. Адам зуьйш бен Ӏаш дац-кх дахар. ТӀом дӀабелира. Цу хенахь моьттура-кх иштта, ткъа иза-м юкъах баьллий бен ца хиллера. Ӏадийча санна висина воккха стаг жимачу кӀентан дуьхьа дахарх тийсалора, шаьш дукха баланаш Ӏевшинчу нехан а дог лозура царах. Амма лаза дегнаш доцурш хиллера. Иза ден-ден дуьненан мех вуй хууш, цхьана ямартчу наха лачкъийна вигира кӀант. ТӀом юхаболалучу муьрехь дара иза. Воккхачу стага мах ца къуьйсура, амма зуламхоша дуьйцу ахча дала ницкъ ца кхечира. Шен бисина бахам бохка вуьйлура иза, амма къебеллачу нехан эца таро яцара, цара-м иштта а лецира шайга лацало дакъа. Маьждигашкахь имамаш буьйлабелира ахча гулдан, амма марсабаьллачу тӀамо дохийна даржийра адам. КӀант тӀепаза вайра. Воккха стеган бӀаьргаш чохь балано бен боьгӀнера. Кийрахь къийлинчу хорамаша дог эшийра. Цкъа-цкъа иза сайн ӀиндагӀах тарлора суна. Дукха хан яра воккха стаг вистхуьлуш хазаза. Амма цхьана дийнахь, ша санна дакъаделлачу диттан кӀелахь хиъна Ӏачу цуьнан багара делира. Ша лийр дуй хуушехь, доьлу адам, безачарах дер дуй хуушехь, даха а деха. Амма шен нийсархойх ӀиндагӀ бен ца дуьсуш, цхьалха висча, Ӏожалле сатосуш хиллера. Воккха стаг леррина соьга хьаьжира, дакъаделлачу бӀаьргаш чуьра са Ӏоьдинчу санна хи делира. «АллахӀ Дела, хастам бу хьуна», — элира цо. Ткъа жимма хан яьлча, ов тоьхча санна тоха а велла, дӀатийра иза. Воккха стаг бакъ дуьнене дӀавахара, ткъа со цуьнан кош барзах Ӏаьрчина дижира. Хьуна а тӀекхочуш дерг ду иза. Цундела тӀаьхьа дохко долийла ца лаахь, хьайна хьалха лаьттарг охьа ца хьоьжу бохуш, весаш а ца лехьош, цуьнан терго еш, хьалахьожуш хилалахь, данне а атта дац хьуна адамийн дахар. Цхьанхьа атта йоккху йийкира. Цо ойланах юкъаваьккхина кӀант, шен ден-ден Ӏодика еш, барза тӀе куьг таӀийна, гӀийла юьртехьа вирзира. Амма жимма дехьо валале, хӀетталц логехь къийлина шад хецабелча санна, юха а хьаьдда, барза тӀе а кхетта, мела догӀа хилла вилхира. «Дада, дада, со цӀа ма веана». Доьналла. Жимачу юьртахь мехкан тезет лаьтта кхозлагӀа де дара. Мехкан аьлча-м кхачаме а ца хета. Кхуза-м дехьара-сехьара республикашкара бахархой баьхкина ца Ӏаш, кхечу махкашкара паччахьаш, динан урхаллехь болу Ӏелам нах баьхкира. 85 шаре ваьллачу Вераса цхьатерра гӀиллакхе а, собарца а кадам схьаоьцура беркъачуьнгара а, паччахьера а. Ткъа дерриг а къоман дог эца баьхкина хьеший дӀабахча, кхиберш тӀебахккалц йолу йоца хан цхьана эшшарехь шеха Делан цӀераш йохуш Ӏара иза, шен балан базбелла корта охьалахбарна кхоьруш санна вогӀа а велла. Кхуьнан хардам боцу гӀоьнча Ӏаса а яцара хӀокху муьрехь тӀетовжарца шех къаночо пайда оьцуш. Наггахь дехьо лаьттачу шен ваша воцуш висина кӀанте а, да воцуш висинчу шина кӀентан кӀанте а дӀахьожу воккха стаг. Амма хьежар царна тосадаларх ларло. БӀаьргаш чуьра бала вовшашна гахь шен а, церан а собар хачорна кхоьру хӀара. ТӀамо Ӏовжийна, Берийн, бохийн Ӏана баханчу махкана шен ерриг йозаллица стигала тӀеоьжнера. Къизачу тӀамах хьалхабовларе сатесна болу бахархой гатделлачу латтане а, шен юккъехь юха а балане лоцуш. Нохчийчоьнан мостагӀаша ямартлонца Нохчийчоьнан президент вийнера Ӏабдул-Хьамидан кӀант, Мухьаммадан ваша, Зелимхан, Рамзанан да. Хиндерг хууш дацара, декъазчу къоман бодане чу чаккхене санна доьлхучу догӀанаша гӀайгӀанех дестийна хиш бердашкара девллера, сингаттамо эшийна дегнаш лелхаш кхелхира масех стаг. Къинхетаме машар кхин цкъа а юхаба пурба доцуш, махках а баьккхина, бен боьхна хетара къизачу тӀамо. Амма яхь йолчу Ахьмад-Хьаьжин дӀавахаро шайн дегнаш уггар а чӀогӀа чов йинарш да, ваша, кӀентий доьналлех ца боха гӀертара. Ткъа дукха хьолахь доккхачу доьналлин теш жима долу хӀума хуьлий хӀутту. Ламаз дина арабовлуш, кӀант къелхинчу деде маьхьсеш тӀехула калош йоха гӀо дан дагахь гуттар а санна охьалахвелира да кхелхина кӀентан кӀант. Амма цкъа а ца йина дуьхьало еш, куьг тасарца дихкира Ӏабдул-Хьамид шена гӀо дар. «Тахана Ӏад вита ахь со, сайн калош тӀетуда», — элира цо. «Нахана воьхна ву моьттур ду, экаме хилахь». Рамзан меллаша хьаланисвелира. Нохчийчоь йоьжначуьра гӀатта тохаелира. Берзан кӀеза. ХӀора Ӏуьйранна йоде коре а йогӀий, самукъане терсаш, шен корта корехула арахьежочу жимачу стеган белшах а хьоькхуш, кӀант кхийдош долу шекаран бӀаьлгаш сутара дууш хуьлуш йолу Берзан кӀеза, хӀунда делахь иштта цӀе тиллинера цунна Аслана, тахана корта а оллийна, гӀийла хьоьжура набаро Ӏехийна Ӏачу доттагӀчуьнга. Ткъа Ӏуьйра ламазна молла кхайкхича, самаваьллачу кӀанта шен хьажа тӀе гуттар а санна дайиг куьг хьаькхна, кер юккъе а биллина, схьакхийдабо шекаран бӀелиг, куьйган барташ дохуш санна, балдашца ловза а бина, хьабаза битира. «Берзан кӀеза, ахь хӀун до?» — синтем байна хьаьвзира Аслан. Ткъа дин кхоьлинчу бӀаьргашца гӀийла хьоьжура беречуьнга. «Со ламаз дина схьавогӀу хьуна». ТӀаьхьо кӀант керта ваьлча, говр шен хьаьвдан уллехь лаьттара. «Яа хӀума еза хьуна?» — хӀокху сохьтехь сихонца ялта дахьаш вогӀура Аслан. «Берзан кӀеза, ахь сийсара еллиг а ма ца йиъна». Аслан сихо йо даьхнийн лоьрийн телефон тоха. «Йовхонна хила а тарло, хьовсур ду вай жимма собар а дина», — жоп делира лоьро. Ша рузбан ваха араволуш, кхин цкъа а даьхнийн керта велира кӀант. «Берзан кӀеза, со рузбан воьду», — говро кӀентан кучан пхьош цергашца къуьйлура. «Ахь хӀун до, Берзан кӀеза, рузбан ца вохуьйту ахь со? Шу шиъ ма тамашийна ю тахана, нана а ю цхьа гӀайгӀане». Говр пхьош дӀа а хецна, корта а оллийна, дӀатийра. Ткъа Аслан машенахь рузбан ваха новкъа велира. Дукха хан ялале хӀаваэхь ийра тормозийн, сигналийн, вовшахкхеттачу машенийн мохь. Бешахь ов тоьхча санна терцира дин. Къоначу кӀентан жима нана а, дегӀачуьра са дӀадаьлча санна, охьалахъелира. ХӀинца дин девллачу хазачу цӀенойн уьйтӀа цхьа стаг велира, ханна шела жимо накъост улле а ваьккхина. ДуӀа дина, кадам беш вистхила ваьлча, хӀусамдайшка пурба а даьхна, керта велира иза. Тхан да кхелхича, цуьнан говр хеца а елла, барам эцна боьлху нах белхош, терсаш гондӀа а идина, цул тӀаьхьа юучух юхаяьлла кӀелйисина дагадогӀу суна. ХӀетахь 5 шо кхачаза хилла со. Дин беллачу беречуьнга кадам беш хилла нохчаша, ткъа иштта болчу дине беречух кадам бан хьакъ ду, элира цо накъосте. Юха говрана тӀехӀоьттира. Берзан кӀеза, да а, нана а Ӏийр ду, Аслан воцуш, ца Ӏийча ца даларна. Хьо а ца Ӏийча ер яц. Делан кхелан реза хила дезаш ду вай. Хьо юучух кхеташ йоцуш, Аслана тӀера бедарш ягийначу меттера йижинчуьра гӀоттуш йоцу масех де ду бохуш дуьйцу, иштта мегар дац. Делан къинхетамца хьайн тӀемаш долчу букъа тӀехь Аслан волуш лела тарло хьо, ялсаманехь а хир ю боху говраш. Говр лергаш хьалха а дехкина, кхоьлинчу бӀаьргашца бӀаьра а хьаьжна, гӀийла терсира. Дог доьхна хьан, Дала собар лойла хьуна. БӀаьрхиш лечкъош кехавелира стаг. Кхо кхий. Машен йилийта а вахана вогӀура 60 шаре ваьлла деда а, 15-ра валаза волу кӀентан кӀант а. БӀаьстенца стоьмаш хаздаьккхинчу зазано а, йочана юхайирзинчул тӀаьхьа екъначу стигалахь сирла кхаьччу йовхонна камаьршачу малхо а ойланаш хьоьстура. Дегнаш самукъане детталора, синош синтеме дара. Къагийна машен товш яра керла биллинчу некъа тӀехь. Лекхачу лаьмнаша хьажарца ирс оьцуш хетара нохчийн оьзданчу юьртан гӀиллакхе яхар гуш. Англи санна шерачу силаман некъа тӀехь бос сийна кхокхий дара, ши меа а, цхьа нӀаьна а. Меаш тӀекхочуш лаьттачу машенах ийзалуш синтем байна хьийзара. Тоха ца кхиарна кхоьруш санна, тӀемаш жимма дегӀах къастош айина гора церан. Амма кхиъна йогӀу нӀаьна сиха яцара некъ бита. Жимачу даго меашна хьалха болар дохо ца буьтуш санна хетара, корта ирах а бахийтина, накха а бувцийна, къора гӀовгӀа а еш, эпсаро санна леррина ког боккхуш лела кхокха. Дедас хӀинцца йиллина машен некъа тӀера юьстах а яьккхина, хӀинца а дика Ӏовдалаза долчу лаьтта тӀера хатта чкъургашца лахьош, гола туьйхира олхазаршна. «Дада, — элира жимачу кӀанта, — хьо хоттал ца ваьллехь, дӀадойур ма дара уьш некъа тӀера». «Хаьа суна», — жоп делира воккхачу стага. «Доьналла тусаделлачохь иза хьаша гӀертар кӀиллочун лехамех ду, къонахчун гӀиллакхех дац». Нохчийн хазачу амалх кхаъ хилча санна, хьалхачул чӀогӀа къегинчу малхо кхин а серла яьккхира юрт. Борз. Борз базара яьллера. Яьллера аьлча, яьккхинера-кх. Стенна а делахь а, кхунна сагатдарна сурт хӀиттош, карзахдаьллачу цхьогало йиттане а ца йитина. ХӀилланах буьзна шен ши бӀаьрг лечкъош, эхь хета сурт хӀиттош, бат лаьтте а кхийдош, месалчу цӀоганца барзана хьалха нуй а хьоькхуш, син Ӏаткъамечу эшаран озаца дуьйцура цхьогало. Хьуна цкъа ган дезара оцу базарара рицкъ. И сурт хьайн бӀаьрга дайча, цигара цӀа ерза а кхетар яцара хьо. Ас сайн уллехь меттиг а нисйийр яра хьуна. Базаршкара рицкъанех хене ца вийлинера-кх сан ворхӀ а да. Юьйцу хазар бен кхин цигахь гӀуллакх хилла со-со а яц, бохура барзо. Ӏа дитахь со. Амма цхьогал Ӏе ца туьгара. Хьо-м кхин а акха йолуш лаьтта, хӀара лаьмнаш бен гуш хӀума а доцуш. Хьайна дика дан доьлча а ца хаьа хьуна-м, дегабаам бина кеп хӀоттийра цхьогало. Дика ду, тӀаьхьо йогӀур ю со. Хьуна новкъа даийта ца багӀара аса-м, элира барзо. Цхьогалца цхьаьна яхча, кхечарна гергахь цхьогална улле а иккхина йиънарг хила а сахьт дац бохучу ойланца дара берзан тӀаьхьасецар. Иштта а, вуьшта а хӀун башхалла яра цуьнан, изза цхьогал дацара иза. Дош делла ма-диллара, йогӀур ю аьлла, шен дагахь, ша шега бохуш, цхьогаланчул шена дог чӀогӀа а эцаш, ехха Ӏийра борз. Кхайкхаза еана хьаша дӀаяханчул тӀаьхьа бена хьалхара кхин меттах а ца йолуш. Амма дош дош ду. Борз ца яьллачу денца цхьогалан лорах новкъа елира. Цецъяьлла хьоьжура борз базарарчу хьоле. ХӀара-м хьал дац, Дала тохар ду, ойла хьийзара хьере хиллачу коьрте. Барзана гора, цхьана меттехь саца а ца яхьаш, раз-пурх херонаш йохуш, лаьтта бухахь лечкъина Ӏашшехь кхоьруш, садала долуш йолу пхьагал шек дӀа а йоцуш, мах къуьйсуш лаьттара шегара моз эца шайнаш тӀе ца тоьучу чеца. ДегӀана зоьртала хетийта санна, ши лег а дахдинера цунна. Ченах кхерар я ларам бар муххале дацара цуьнгахь, мелхо а тӀечехаш дора пхьагало къамел. ДӀагӀо хьайгахь ахча тоьаш дацахь кхузахь ӀиндагӀ а ца латтош. Шайка ерг вер ву. Чамаза екайора цо дуьне соьме дерззалц кхоьруш цӀогӀа детта Ӏемина шен муцӀар. ТӀаьхьо цул а телханарг гира барзана. Цо набарх ха хаьрцча, дерриг а экха кхералой дӀатуьйсуш, ткъа цуьнан буьрса мохь хезча кийра шийла ша буьллий, Ӏадинчохь дуьсташ акхаройн эла хиллачу лоьман тӀаьхьенах цхьаъ дара базарахь гуш. Цициган амале а дирзина, шен жижиг кхоссаре сатуьйсуш, и духкуш лаьттачу цхьогалан когех хьерчаш пис доьлла хьийзара иза. Цунах пису бен ала а ца олура кхузахь цхьаммо а. Базаре дирзина дегнаш зарздаларна делахь а, я зарзделла дегнаш базаре дерзарна делахь а, хьалха барзана дуьйца а ца хезна хӀуманаш дара бакъ хилла хӀиттинарш. Къонах я кӀилло, башха а доцуш, бохча онда дерриг онда а волуш хьал дара базарахь. Оцу балхах самукъадаьлла, къиг аьлла Ӏоттарца шайна тӀехтохар дан, шайла гӀоле цхьа а ца висар хууш, ойхьаза хьийзара къийгаш чӀогӀа маьхьарий а детташ. Цхьа хан яьлча, гӀовгӀанаш цӀеххьана дӀатийра. Цуьнан бахьана дара дуьмал дахана даӀам ясакх лахьо магӀарш юккъехула догӀуш тосадалар. ХӀетталц борз са гучуха мах беш лаьттина цхьогал цунна хьесталуш тӀекӀаре делира. «Ва, борз, хьо яц иза? Схьайолахь суна улле, ас меттиг лаьцна хьуна». Цхьогал барзе кхойкхуш дайча, даӀам доьхна хьевзира, ял схьаеха ца хӀуттуш. Ткъа борз кхийтара, шена базар марзе цхьогал стенна гӀерта. «ХӀан-хӀа, — элира барзо. — Со дӀагӀертар яц, кхул тӀаьхьа хьо кхин схьа а ма гӀерта». Дуьненах чам баьлла, батте бала балхо буьйса сихха тӀекхачахьара аьлла хьаьгна, базарна букъ тоьхна, ламчу боьду новкъа йоьдучу барзана тӀехула аьрзуно шен тӀемашца ӀиндагӀ даржира. И шиъ вовшашка хьаьжира. Стигалахь тӀома лелачун бӀаьргаш чохь лакхара хьежар а дацара, лаьттахь лелачун бӀаьргаш чохь лахара хьежар а дацара. Ларам а, хазахетар а дара церан хьежарехь. Сонталла ца езаш, кхин цхьа са а дуьнен чохь дуйла хиъна, кхаъ хиллера хӀоранна а. Ткъа ломахь, эзар шо хьалха санна, хӀора тӀулг а шен-шен меттахь Ӏуьллура. Шай, сионистийн сурт. Шай тӀеоьшуш ду. ДӀадагардича а, схьадагардича а оьшуш ду. Цуьнан шеко а яц. Галваьлла хуьлийла а дац. Кхидерг кӀезиг лардинехь а, соьмана гуттар а чӀогӀа сема хилла ву хӀара. Цу тӀехь шега ледарло кхо цкъа а ялийтина яц. ХӀинццалц мел мах барх а тай тоьхча санна дуьхь-дуьхьал хӀуттуш хилла хӀора сом а, буха йисина пурхенаш а. Ткъа тахана шай эшна. Забар ца хета иза кхунна. Цу юккъехула хӀусамнана а ца Ӏа, гӀуллакх доцу са дууш бен. Хуур дара кхарах йоцийла. Вайн луларчу хьенеха авари йина тахана, машен йохийна, ша а дика висина, лаза чӀогӀа вина миска, хазийра цо. Висина те, ца ваьлла денца шена хезийла хоуьйту хӀусамдас. Мича гӀур ду-м хаац и шай. Ткъа шех хета дезаш санна, тӀетухуш кхачадо лулахочунна сагатдар. Палестинера бусалба нах бу юха а реза боцуш бохуш ма дуьйцу телевизор чохь. Ца соцу зуда. Цкъа тӀекхочург хир ву-кх со цунна. ХӀинццалц яцара капек галъяьлла, ткъа хӀинца шай ду тӀе ца тоьург. И хӀун ду, реза бац бохург? Стенна реза бац хӀорш, Ӏад Ӏан беза шайн меттехь? Шаьш шайн меттехь Ӏаддита боху-кх шайн низамехь. Уьш муьлш бу шайн низам хила? Низамо хӀоттийнарг мага деза-кх царна. Даха мукъане стенга даха техьа и шай? Иштта дӀадодахь, 100 шо далале климат хийцаяла мега бохуш сагатдеш бу Ӏилманчаш. Юха а кхо етта чот йохош йистхуьлу зуда. Кхара стенна сагатдо, кхин а бӀешарахь баха дагахь борш? Шай оьшуш ду тов. И шайнаш кхочуш хилча, эзар шаре вер волуш санна, хьо хьо ма воллу, дегабаам бо зудчо. Шай бен кхин хӀумма гуш ма вац хьо-м, хьуна-м со елча а хуур дац. Хуур ду дера, дӀайолла а езар ю хьо. Ткъа и кхочушдийриг шайнаш дала а дезар ду. Цу балхана ша сагатта хилар гучудоккху майрачо. Харж еш бен дац цхьа а хӀума. Карий! Карий! ЦӀеххьана цӀох туху дуьненан дахила гӀертачу соьман Лено. Костюман кисана Ӏуьрг а даьлла, тӀоман мӀаьчиг чу доьжна хилла. Шай карийча, хӀусамнанас хьехийнарг карладолу кхунна. Нислур ду дерриг а, цкъа мацца а, синтеме олу цо. Цул тӀаьхьа минот ялале юха а синтем байна хьевзий тийжаш карзахволу. КӀезиг харжам цу костюмах ца йинера хьуна ас. ГӀиллакх. Воккха стаг реза вацара. «Маржа яӀ шеха, — элира цо, — ма кхоам бара-кх хьан нохчийн оьзда гӀиллакх, ма кхоамза хьоьжуш хьо довза ирс ца хиллачо. Дуьненахь цӀе яххана къам тхох динарг, тхан дайша леррина лелийна хаза гӀиллакх ду-кх хьо. Хьох доьхна дакъазадовла хьаьгна техьа тхо?» Лазамечу ойланаш кхолийначу бӀаьргашца хьоьжура иза шех Ӏехо санна къегинчу дуьнене. Урам бесса гора, хьалхалерниг дац. Хьенех аьлла, мохь тоха, кхин цхьа а вац кетӀа ваьлла, охьалахвелла гуш. Ур-атталла цунна леррина гӀант дац цхьанна а кетӀахь. ХӀуьтту яӀ, ма хьалхалерниг дац. Ша шега дог даьстира цхьалха висинчу къаночо. Холчухь ву иза, ойланаш ю цуьнан екъа стаг воцуш цхьалха. «Ассаламу Ӏалайкум!» — аьлла, цунна тӀехӀоьттира дехьа юккъера ваха. «Ва Ӏалайкум ассалам!» — хьала а айалуш, салам схьаийцира воккхачу стага. Ваха цуьнан юьртахо ву, амал кхуьнчуьнца ца ягӀахь а. «Хьо ма дог ца догӀуш хета суна, хӀума-м ца хилла?» — хаьттира юьртахочо. Ойланаш еш Ӏа-кх, Ӏедало луьра дихкинчу заманашкахь а и вай дайша-наноша лардина и хаза гӀиллакх лело хӀинца маьрша доллушехь дицдеш дохку вай. ТӀевеанарг кхетар воцийла хуушехь, дагна даздаларна элира цо. Са ма гатдехьа цунна, хьалхалерниг хир дац хӀинца. Сом хиллачхьана гӀиллакх ца хиларх меца ца вуьсу, вела къежира ваха. Соьмах гай дузло, ткъа синкхача стенгара бер бу гӀиллакх дӀадалахь? Синкхача а сом бу-кх, гӀиллакх а, воккха стаг эшо гӀоьртира ваха. Вай тӀаьхьенаш и эрна ойланаш а ца еш, дуьне лохуш хир ю, кхин лехамаш берг Ӏовдал хетар ву царна. Жимма вист ца хуьлуш Ӏийна, корта а ластийна, юха а дерриг дуьненна а, вахийна а жоп делира къаночо. ХӀан-хӀа, со реза вац. ТӀаьхьа тӀебогӀучарна дуьхьал ваха везаш вац со, хьалха дӀабаханчарна тӀаьхьа ваха везаш ву. Цара лелийнарг лелора ас, яккхий санна хенахь а. Де дика дойла шу, велосипедара воьссина вистхилира юххехула тӀехволу цхьа жима кӀант. Далла везийла, дукха а вехийла. Дехьо а ваьлча, юха велосипед тӀе а хиъна, дӀавоьдучу кӀантана урамо гула тухучехь иза къайлаваллалц тӀаьхьахьоьжуш Ӏийра и шиъ а. Цунах воккхавина, самукъадаьлла, серлаваьллачу къаночо хаддош элира: «ГӀиллакх хьан дер дац дӀа, хӀокху белхан хьанор ву шен да, алхьамдулиллахӀ». Хьехам. Цхьаъ дакъин жижиг дууш веха, важа дакъаделлачу баьпках хьоьгуш кхелха. Амма цу шиннах декъала да я декъазниг муьлхарг ву вайна ца хаьа. Адамах шайна пайда хиларе сатуьйсийла яцахь, я эшам хиларна кхерам бацахь, цуьнца юкъаметтиг ларъеш ца хуьлу цхьаболчу наха. Ишттачаьрца гергарло ша тӀаьхьайоьхна хӀусам ю хьуна. Бердаш догӀийна даьржича, мел доккхий а лахдаларо кӀезиг до. Ӏадат тӀера дӀашершина къам кӀезигдаларо лахдо. Хьо харц велахь, толамо а юьхь Ӏажо йохь, бакъ велахь, эшамо а юьхь кӀам бо. Хьайн балхана къера а хилла, нийсонна тӀе вар а юхавалар дац хьуна. Нийсо а хьаьшан хьайниг толор а коьрте валар дац хьуна. Нахехь хьуна ца товриг нахана хьоьгахь товр дац хьуна. Мегаш доцург ахь хьайна магадахь, хьох ца мегаш верг хуьлу хьуна. Нохчаллий хьагӀий цхьана даг чу тарлур дац хьуна. Къаночун куц суьлху ду хьуна, къоначун хьекъал ладогӀар ду хьуна. Хенал хьалхабаьлла хьехам шеконе бу хьуна. Дахар довзаза хаарш заьӀап ду хьуна. Хьуна хьайх тарвелларг вац хьуна хьо, айхьа нахана хьо гайтинарг ву хьуна. Ах дуьне карахь долчо шен накха тӀехь цхьа седа лелочу хенахь, иза а, пачхьалкх а дош хетара хьуна нахана. Шена цо уьш пхиъ магийча, иза а, пачхьалкх а шиъ а сийсаза хилара хьуна. Хьуна къежар гуттар а дац хьуна хьо везаран тоьшалла. Дех-ненах чӀир оьцур берг доьзал бу хьуна. Вуьсур волуш цхьа а вац хьуна, дӀагӀур волуш массо а ву хьуна. Карахь долчух Ӏеха а ма лолахь, коьрта кечам бар тӀаьхьа а ма тетталахь. Стеган Ӏалашо евзинчунна цуьнан амал а евзина хьуна. Доьналла хьаша лаар кӀиллочун амалех ду хьуна. Къонахчо иза мостагӀчуьнгахь делахь а, доьналлин лерам бо хьуна. Ша массарал а хьекъале хетарг хьекъал кӀезиг дерг ву хьуна, тӀех дерг цӀарна а ду хьуна. ГӀовгӀа йоккха-йоккха жӀаьла кхоьруш дерг ду хьуна. ДӀааьлларг схьа а эр ду хьуна, хьайга аьлча ца дезан дерг нахе а ма алалахь. Ваха а, вала а атта дац хьуна. Дуьнен чу виънарг вахаза а, валаза а вер а вац хьуна. ДӀадехка докъа ламаз, хезира имаман дош. Ламаз дича, доӀа дайтира. Цул тӀаьхьа юха а элира: «Схьаэца барам!» КӀанта хьалха а ваьлла барам лецира. БӀаьрхиш лечкъо гӀерташ лаьтта хьоьжура иза, ткъа лерехь ден синтеме къамел хӀинца а хезаш санна хета. Некъ цхьаъ бен бац хьуна, кхин мел дерш некъаш. Ахь дуьненна букъ тухий, эхарте воьрзуш бийриг бу хьуна некъ, ткъа дерриг а дахар а оцу некъан кечам. Боьха хӀума. Текхаргаш малхе евлла. Довхачу лаьтто бод динчу догӀмех хазарш а дина Ӏохку уьш вовшашна тӀе а йогӀаелла. Дахарна а, шайна а реза ю шиъ а, са доцучу кийрара санна беса хьуьйсу английн бӀаьргаш. Сема ю я набаро Ӏехийна меттах ца хьайча кхетар а вац, ткъа меттаххьен баш дог дохуш юьзна эккха йолу хӀара шиъ яц. Йист хилар а ду текхаргийн текхна. Вайх боьха хӀума хӀунда олу массара а? Уьш муьлш бу вайна мах хедо? Дуьзна къамел долийра цхьаммо. Хаац суна-м, жоп делира вукхо. Боьха хӀума алахь а, малхехь лепа а лепаш, къегина-м хуьлу вай гуттар а. Кара-кара а оьцуш, цхьанна а сиха а йоцуш, тоба а даза шайн цӀе цӀанъян гӀерташ кхара дуьйцу хабарш совдевлча, ца даьлла дист хилира ларамза кхеран къамелан теш хилла аьрзо. Бага дӀовше ю шу, тӀаккха боьха хӀума ца аьлла, кхин хӀун эр ду шух? Нана. КӀант воккха хилла. Цунна хета-кх иштта. Муха хетар дац? 30 шо кхаьчна хӀокху деношкахь. Долу а, доцу а сом вовшах а тоьхна, нанас машен а ийцира. Накъосташна юккъехь дош леладуьйлира кӀентан. Хила дехьахь, тӀехьийза йоӀ яра цуьнан. КӀант воккха хилла. Цуьнан шен а шеко яцара цу тӀехь, я кхечара иза шеконе диллича, товр долуш вацара жима къонах. КӀантана билла бехк бац цу тӀехь. Жималлина ша йохка хила моьттуш, хуьлуш ду дукха хьолахь. Юьртахь Ӏуьйре тӀейиара. Набарна тӀера волу жима стаг, тахана хьалхе гӀаьттина, цхьанхьа ваха кечлуш хьийзара. «Ахь хӀун до?» – синтем байна хаьттира нанас. «ХӀумма-м ца хилла», – КӀентан да дӀакхелхичхьана дуьйна къаьсттина чӀогӀа сагатдо цо шен цхьаъ бен воцучу доьзалхочунна. Ца хилла, нана, хӀун хир дара? Цхьана хӀуманна ша реза вацар гайтара кӀант. Жижиг доцуш, хи йисте даха барт бина ду тхо. Хи йисте? — цецъелира нана. Вайша цхьаьна сан да-нана долчу гӀур ду аьлла, Ӏаш дацара тахана? Юххула даха ца мега цига? Шегахь кӀеззиг оьгӀазалла хаалуш, вистхилира кӀант. Мега дера, таьӀначу озаца тӀетайра кхоьлина нана. КӀант машен латийна дӀавахара. Эвлан юкъехь воккха стаг чу хаийра цо. Шен суьлхьа хьовзош, вист ца хуьлуш, вогӀура къано. Амма некъаца йолчу берийн беша бер далош йогӀу къона зуда гича, воккха стаг хьалаайвелира. «Ваши, бехк ма биллахь», — цецваьлла, элира кӀант. «Иза жима ю, цунна хьо гуш вацара, хӀетте а хьо хьалаайвелира, хӀун бахьана ду ахь цунна оццул лерам бар?» «Ненан даржехь ма ю иза, Дала ялсамане шен когаш кӀел йиллинчул сов лара хьакъ волуш мила хир ву?» — хьехаме жоп делира къаночо. Воккха стаг ша воьдучу метте дӀа а кхетийна, сихонца юхавирзина, цӀехьа машен дӀасихйира кӀант. Чукхаьчча, ша дӀавоьдуш охьамалх яллар хиъна Ӏаш карийра нана. Къоначу хенахь ша цхьалхийтина, бакъдуьнена дӀавирзинчу цӀийнден суьрте хьоьжуш, ши бӀаьрг хих буьзна Ӏаш карийра цунна шен нана. «КъинтӀера ялалахь суна, нана», — цуьнан когашка охьалахлуш, дегачу озаца дехар дира кӀант. Ткъа ден суьртах бӀаьрг кхаьчча, кхин а холчу хӀоьттина, хьаставелира. «ГӀой долий вайша, нана?» Ненахой. Книжка йоьшуш Ӏаш волу да хьалаайалуш тидам бира кӀант. Иза юкъавалавал моьттуш сихавелла, ша хьошалгӀа ваха мегий аьлла хатта дагахь хилира иза. Амма да охьалахвелла кхидӀа а ешарна тӀевирзира. КӀант ца кхийтара дас динчух. Къуръан доьшучу хенахь шен-шен меттехь юкъа а волий, сужуд дора дас. Книжка йоьшучу хенахь хьалаайваларна хӀун бахьана ду техьа, ша шега хаьттира кӀант. Ламазан хан тӀегӀоьртича, книжка юьстах а йиллира дас. Ваха пурба даккхарна метта, дас йоьшург хӀун книжка ю хьажа лиира кӀантана. ТӀе ма-хьаьжжина кхийтара иза доллучух а. Дас бина хьехам карлабелира. Ненахошца ларам гуттар а чӀогӀа беш хилла къонахаша, ялсамане ненан когаш кӀелахь юйла хаьара царна, элира цо цхьана дийнахь. Тхан да, Дала гечдойла цунна, цкъа а говрар а воьссина, цуьнан юьхь лаьцна бен ца воьдура ненахой Ӏачу куьпа. Дехойн бакъонаш ю, ца лоруш верг валахь а, шаьш лара дезийла хаийта. Ненахошца йолу юкъаметтиг экаме ю, олура тхан дас. КӀант дикка лаьттира книжка а карахь, дагалецамийн ойланийн йийсарехь. Цул тӀаьхьа нанна тӀевахара. «Нана, ас гӀо дай хьуна?» «Ой, хьо дега а хаьттина, ойла юккъе ваха лерина вацара?» — дуьхьал хаьттира нанас. «Ца вахча а мегар дара цига-м», — вела а къежаш, нана марваьллира кӀант. «Дика ду, гӀой бепиг а эций волахь вайна». КӀант дӀавахча, дехьа цӀа чу яьллачу ненан бӀаьрг кхийтара маьнги тӀехь йиллина Ӏуьллучу книжкех. «Зумсой ма бу кху тӀехь буьйцурш, сан марненан тайпана нах». «Дала гечдойла-кх мамина, ма яхь йолуш адам дара-кх иза», — элира несо, тӀунделла бӀаьргаш йовлакхан тӀомаца дакъа а деш. Ненан ирс. Нана ирсах тийсалора шен ма-хуьллу. Ткъа ненан ирс, иза хууш ма-хиллара, цуьнан доьзал бу. Дерриг а дика дара дахарехь, амма бераш кхиъна догӀура. Нена са хьийзара. Бераш а, дахар а замано шен карара доккхуш хетара цунна. ТӀаьхьарчу хенахь кест-кеста нислора церан бахар-бахкар, буьйса цӀахь ца йоккхуш. Ткъа нена са хьийзара. Тахана юха а воккхах верг ваха везаш вара, массех денна цӀера араволуш ву, накъосташ меха машен нисйийр ю аьлла. Ненан дог юха а карзахдаьллера. Хьалха дерриг цхьаьна хуьлура массо а хенахь, ялхар а эккхаш, йистхилара иза цӀийнан дега. Ткъа хӀинца хӀораммо эшийна дӀатийра бод хьакхош лаьтта нана. Вистхила сихвацара доьзалан да. Эххар а цо элира: «Доьзалш баккхий хуьлу, дехьа-сехьа а боьлху, шайна а бовлу. Берийн зевничу аьзнех юьзна лаьттина хӀусам ясло, вай дуьххьара я тӀаьххьара а дац. Дахаран низам ду иза, холчухӀитта ца еза». Иштта-м дара иза, цӀийнан дена тӀетайра хӀусамнана. Делахь, хала ду-кх. «Дада, нана!» — эсала вистхилира кхеран Ӏадике чу веана ден а, ненан а гӀайгӀанечо къамелан теш хилла лаьтта кӀант. «Со тахана ца вахча а, Талха хӀума дац. Нане хьокхам, тӀоберам а бууш, шу цхьаьна Ӏа лаьа суна. Хих буьзна, ненан ши бӀаьрг серла белира. Нана ирсе яра тховса. Тховса юха а шен берриг доьзалца цхьаьна чу йирзира нана. Бакъо. «Дада, ас цхьа хӀума хатта мегар дарий?» – олуш чоьхьа велира хӀинцца ойла юккъера чу веана кӀант. Кхиъна вогӀу кӀант стенна делахь а цхьана хӀуманна сингаттаме вара. «Хаттал», – леррина кӀанте а хьожуш жоп делира дас. «Тахана цхьана тобанца хьан дош дашера даьлла бохуш дуьйцу наха. Иштта дуй иза? ЦӀарца уьш бийца-м ца хиира царна, цхьанхьа гӀалахь хилла боху. Со харц лоьрам ца боху? ХӀан-хӀа, харц ца во. Сайга хаьттича бен ца аьллий хаарий царна ас сайн хетарг? Иза а билгалдоккху цара. Хаьттинчунна жоп ца делча а, жоп луш бакъдерг ца дийцича а ца довлу вай. Иштта ду иза», – тӀетайра кӀант. «Делахь сагатло-кх, харцнехан алсам ка а даьлла хьо эшарна». «Цунна-м сагатта вацара со, со-м со бен вацара, тоьллача а, эшча а. Бакъо эшарна кхоьру-кх». «Эшахь нах кхаьрдар бу-кх». «Нах бу, со цунна гӀийр дац. Далла а езаш йолу бакъонна тӀехӀотта хьо озалахь кхаьрдар берш. Бакъо къевсина хьо эшча, кхардала бен боцурш, уьш бац нах. Тоьлур вуй хууш хилча-м, кӀиллочо а къовсур дара. Эша тарлой хуушехь къуьйсу нах болчу наха зуламхошца, хӀара харц дуьне мискачунна цаьрга тӀех даза ца дайта. Делахь а, къонах кхера везарг а ду». «Иза хӀун ду?» ХӀинца кӀант леррина хьоьжура дега. «Хуушехь харцо-м къонахчо юьйцур а яц. Ша бакъ ву а моьттуш харц хиларх кхера веза къонах». «Дада, муха ларвала веза цунах?» «Шен ойла а, ша олу дош а, дан лерина хӀума а Дала бохучуьнца а, дайша леринчуьнца а дустуш хила веза-кх», – хаддош жоп делира дас. Амал. Деда, кӀентан кӀант улле а ваьккхина, вогӀура урамехула. Комаьршалла сов яьллачу аьхкенан маьлхо дохдинчу дуьнен чохь тов хӀоьттинера. Адам хьовха ур-атталла олхазарш а дац цхьанхьа а гуш. Даккхийчу диттийн дуькъачу гӀашлахь тапп-аьлла дӀатийнера уьш. Цхьаннан кертахь тӀехволчун гӀалх ала а дог ца дохуш, хургон кӀелахь дижина Ӏуьллура жӀаьла. Вукхун кертахь хӀоранна диттан гонахьа уьстагӀий лаьттара. Йовхон гӀаддайна тӀемаш охкийна лаьттачу котамашна хьалха хьуьнар гайта санна, керта буьххье яьлла къона нӀаьна а Ӏара. Хетарехь, кхайкха карах а ца долуш, юха чуйосса даго а ца юьтуш, дӀасахьоьжура иза. Тера-мера тов яцара хӀоьттинарг. Аьхкенан чилла яра, шен амал гойтуш. «Дада, – хаьттара жимачу кӀанта, – хи деха мегар дарий ас вайшинна мала?» «Мегар ду, – жоп делира воккхачу стага. – И дӀогара хӀусам чохь вехачуьнга доьхур ду вайшимма. ХӀокхеран ков а ма ду диллина», – аьрру агӀор пӀелг хьажийра кӀанта. «Го суна, – элира дедас. – Делахь а, дехьарчу керта гӀур ву вайша». «Дика ду, – тӀетайра кӀант. – Цу чохь берш бовзуш бу хьуна?» «Бац». «ТӀаккха хӀун башха ду и хьаьнга а, даьхча а?» – ца кхетта хаьттира кӀентан кӀанта. «Керта дозанал ара оьзна ю церан, даго къобал ца во урам гатбинарг», – аьлла, болар сихдира дедас. Хьаькам. Хьанех хьаькам вара хӀинца. ХӀинца хьанехан карадаханера хӀара. Ша шех воккхавера и миска. Кхетам-кхела а гуш, къаьжна вара цу муьрехь. ЦӀеххьана шен гонахьа хьаьвзина доладеллачу дуьнено дикка корта а хьовзийнера жимачу стеган. Ойла а яхйинера. Цуьнан самукъадолура езачу машенах а, хазачу кабинетах а, чу-ара волучу муьрехь шен цӀе а тӀехь, дӀатоьхначу ун тӀехь даккхий элпашца яздина «хьаькам» боху дош дайча а дезалора цунна. «Юург яй хьуна? Кофе, чай мер дарий ахь, Хьенех Минехович?» – аьлла, секретарь йист хилча а товра. Белхалой а дикачуьнга сатесна болу тӀекӀаре бара керла куьйгалхочуьнца. «Хьажахь, – ша шех цецвуьйлура иза, – ас куьг язйича, Ӏедало ахча а дӀахоьцу, стаг балхахь а лору, балхах воха а во». Телевизор чохь гайта а, нахана вовза а волавелира жима стаг. Дахар нисделлера кӀентан. Шен дахар нисделла а ца Ӏаш, дерриг а дуьне нисделла хеташ вара иза. Дуьненах дин а хилла, цунна тӀе нуьйр тиллинчу санна реза вара шен хьолана. Амма дарже тӀечӀагӀвина дукха хан ялале, цхьана юьртара тезета вахар нисделира цуьнан. Вевзаш стаг хиллера кхелхинарг. Лелалуш волчу хенахь дуккха а жоьпаллин даржашкахь белхаш бина вара хӀара. Шех тешийна гӀуллакх кхачо йолуш дӀахӀоттийна а ца Ӏаш, хаддаза шен куьйга кӀелахь болчеран хьашташка леррина хьожуш вара, бохуш дора наха цунна тоьшалла. Цаьрга ладегӀа вуьйлура къона хьаькам. Ткъа вукхара, кӀорда а ца деш, доггах дуьйцура цуьнгара девлла диканаш. ТӀаьхьо Верасша дӀахьевина, цӀа ваха ваьллачу кӀанта, ша машен чу ма-хиъна, телефон туьйхира шен гӀовсе. «Хьенех, бехк ма биллахь, мукъа де доллушехь хьо хьийзаварна», — кӀеда вистхилира иза. «Кхана вайн уггар хала бохку белхан накъостийн фамилеш схьалохьа соьга». ТӀехьа Ӏачу шен хьаькаме куьзган чухула ларамца леррина а хьаьжна, реза хиллачу шопаро машен дӀайолаелира. Яздархо. Къона яздархо дагавала веанера къена яздархо волчу. «Баккъалла а волу яздархо мила ву? Муха хила веза иза?» — хаьттира жимачу стага, хӀусамдегара пурба а даьккхина. Къаночо жимма вист ца хуьлуш Ӏийна, жоп делира: «Цхьаъ, ша доьзалх жоп луш вуй хууш хуьлу, важа къомах, ткъа яздархо дерриг а дуьненна а сагатта ву даима а. ХӀоранна лазам яздархо лазош бу, хӀора сакхт ша сакхтвеш хета цунна, хӀоранна кхиамах ирс а оьцу. Яздархо дукъ ду, шен син декъазчунна кхин синош декъала хилийтархьама вацар тӀедуьллуш, тӀедожийна. Яздархочо тӀелоцуш я яздархо юхакхеташ хьал дац иза. Яздархо дуьнен чу вогӀуш, цуьнан дагах, ойланах, сих, дегӀах хьаьрчий, дуьнен чу йолуш йолу доза доцу адамалла ю иза, деккъа цӀена шена цхьанна ирс лахар а яздархочунна доьхкуш йолу», — элира воккхачу стага. Цул тӀаьхьа со цунна гӀа а йина хаьттира: «Хьуна хӀун хета, жима къонах? Оьшура техьа хӀокху атта боцучу новкъа гӀерта?» «Ца оьшура дера эшшане а, атталлех ирс эца хаахьара, цхьана дегӀан хьашташ кхочушдарх синпаргӀато хуьлуш елахьара», — жоп делира леррина къаночун къамеле ладугӀуш Ӏачу жимачу стага. «Хьох яздархо хир ву хьуна», — элира воккхачу стага. Тоба-стам яларх воккхавер а, кӀантах къахетар а синтем бовзаза тишделлачу даг чохь а къуьйлуш. Декхар. Ден а, ненан а кӀант кхиънера. Той дара кхеран кертахь тахана, тахана хаза дара кхарагахь. ДӀогара баш таро йоцуш болчу кхеран хӀинца бес-бесара даарш дара хаддаза хьешана хьалха хӀиттош. Пондар вата а дара дог ойуш хезаш. Халхарехь хьийзачу кегийрхой массо а велавелла, векхавелла гора. Да-нана а дара самукъадаьлла. Бакъду, наггахь вовшашна бӀаьрг тӀехӀоьттича, кху шинна бен бахьана ца девза сингаттам хаалора кхеран хьажарехь. Хьалхо цхьа оьзна йоӀ йевзинера кӀантана. Хаза гӀиллакх долуш хӀара ша а вара, вовшашна тайнера кӀант, йоӀ. ЧӀогӀа доккха а дера шайн довзарх. Шинхьара а цӀеранаш а бацара дуьхьал. ТӀаьхьо яхар яра хьехо а долийра. Амма кӀентан доьзал таронна эшна бара. ХӀуманна мало йолуш я балхах къаьхкина-м бацара уьш. Шайна чул бахам гулбинера дас-нанас, делахь тӀамо хӀаллакдира дерриг а. Ткъа анда болуш лаьтташ доьзал а болуш, шайна ма-хетта юха а кога баха ка ца делира. Цундела тӀетайра да, махкал арахьа мехах болх бан ваха лууш кӀант хилар шега хӀусамнанас хьахийча. ХӀинца совнах дерш дукха лелорца наха а, вай ваьшна а даздина ялор а, яхийтар а, элира цо. Иза хуушехь со а волла, нахе нисвала, харц яхье а вуьйлуш. Бакъахьа-м, хӀорамма а дика а, вон а шен барамехь дерзош хилча дара. Дера дара-кх, и кхайкхам Ӏедало а, Ӏеламнаха а беш лаьтташехь, цхьанна а ца лаьа-кх цу тӀехь хьалхе яккха, элира нанас. Къоьллех эхь хетар ду-кх дерриг а. КӀант дикка хан яьккхира цӀера а ваьлла. Дас-нанас дех, са а гатдира. Амма дерриг а эрна хилира. Болх бина а баьлла, ахча схьалохана герга кхаьчча, хьалхаваьлларг шен телефон лоьмар а хийцина къайлавелира. КӀант шен накъосташца цхьаьна юучух, молчух гӀело а хуьлуш, иза лоьхуш лийлира. Кхин гӀуллакх ца хилча, шайгахь долу соьмаш вовшах а тоьхна, халла цӀа бирзира. «КӀант, — элира цхьана дийнахь нанас, — хьо и йоӀ хьахош ма вац тӀаьхьарчу хенахь?» «Баркалла аьлла хадийна ас цуьнца дерг». «Ватта Дела, муха баркалла аьлла? Дага а ца вовшаш до и санна дерг?» «Цуьнан бехкенна-м хир дац хьуна иза. Цхьанна бехк бац, со сиха вац чу верза. ХӀун хаьа, кхин а цул хазниг евзий а», — къамел забаре дерзо хьаьжира кӀант. «Шена гӀайгӀа бан маьрша йитча бакъахь ду иза. Зудаберан хан сиха туьлу». Нана кхийтара, кертахь таро ца хиларна, захало кӀанта хадийний, шен дог дохо ца лаарна, шех дагах ца волуш, иза Ӏийнийла а. Иштта хадийта йиш-м яц хӀара захало. Ткъа йоӀ хӀун бахара? — холчухӀоьттина хаьттира цо. Йоьлхура, — жоп делира кӀанта. Буьйса юккъе яхана хан яра ловзар дӀадирзича. Хьеший дӀа а бахийтина, чудирзира да а, нана а. Стаг, — элира хӀусамнанас, — и кредит эца вай шен банке даханчу хенахь, хьо машен чохь вуьсуш чуяхча, вайн несан нана гира суна цигахь. Гинийла хаам ца хаийтира ас цунна, цунна со гира аьлла, хеташ ю-кх со. Къахийтира суна цунах. Деллахь, и пекъарш декхарийла бахана техьа? Дера бахана, я кӀезиг ма ца бахана, ялочул а дукха дера оьшу йохуьйтуш. ХӀун дийна токхара техьа иза цара а, вай а? Стаг вист ца хуьлуш, ламаз дан хӀоьттира. Тасбихь а дина, вирд даьккхина ваьлча, элира цо: «Дала дайтинарг дийр ду вай, кӀанте а, несе а, цкъачунна ма хаийта кредитах дерг». Баттана дуьхьал яьхкина марханаш кхин а кхолийра буьйса. Цхьамма хӀуппа аьлча санна, дӀадайра стигалара седарчий а, ша-ша Ӏаччохь дӀатийра да а, нана а. Накъост. ХӀай сан дика накъост, масех шо ду хьо сан сададина лела, лекхачу лаьмнашкахь шен тешамечу динца къамеле велира обарг. Массарна а санна, суна а дезара маьрша дахар. Сий доцучу Ӏедало нехан сий хьоьжуш ла а ца делла, ваьлла со хӀокху новкъа, безачех, бовзачех хаьдда. Цу дийнахь соьца цхьаьна хьо а юьртах ваьлла, кӀацйиллина лаьттачу говран тӀе дайий куьг хьаькхна, дӀатийра обарг. Буьрсачу Ӏаьнан цӀевзина еана шийла буьйса яхъеллера шинний а. Стигалара бутт а, седарчий а, кху шинна уллехь йогу цӀе а, шайн ма-хуьллу церан дахар серладаккха а, дохда а гӀертара. Амма церан ницкъ ца кхочура и дан. Обарг веха Ӏийра вист ца хуьлуш. Эххар а цо элира: «Наха шайн дой довхачу божал чохь луш хӀоъ болуш, хьовда дуьззина хьалха дуьллуш докъар а долуш кхобу, ткъа хьо, сан дика накъост, суна томан санна, дитта тӀера ас дехна генаш а дууш лаьтта кху гӀорийначу ломан чӀожехь. ТӀекӀал ши буьйса цхьаьнхьа яккха йиш йоцуш со лелар бахьана долуш, дуккха а цатемаш хуьлу хьуна. КъинтӀера ерг хир ю хьо суна, хьан сина со валарг». Беречо дуьйцучух кхеташ, къонахчун синтем бан санна, цуьнан белш тӀе корта а биллина, дӀахӀоьттира дин. Жимма Ӏийча, ша лаьттачохь наб озийра говран. Поппанах букъ тоьхна, обарг а дӀатийра. Ӏаьнан еха буьйса юккъе яханера. Генарчу кӀотарахь йоккхачу стагана гӀан дайра. Шен кӀант гора цунна, топ буйнахь поппах букъ тоьхна Ӏаш. Яйнчу цӀеран йисинчу ало тӀе мох хьаькхча дуьйлучу суйнаша цкъацкъа мелла а серладоккхура цуьнан сиха схьаваьллачун юьхь-сибат. «Со яла хьан къина», — хӀораммо эшна легашкахь сецира ненан мохь. Ша везаш кхиъначо бекъ йолуш дуйна езаш кхиъна дин гора йоккхачу стагана гӀенахь. Цо кӀанте де къамел а хезара. «Со къинтӀера баккха декхарийлахь вац хьо, сий долу къонах», — элира дино. «Ас хастам бо вай шиъ кхоьллинчунна, цо сан букъ тӀе хаийнарг букъ тӀехь лело сийлалла ерг хиларна. Ткъа хӀара дуьне-м вайшиннах дисна а ца Ӏаш, оцу довхачу божалашкахь долчу дойх, йовхачу хӀусамашка чубирзинчу берех дуьсур долуш дай. МостагӀчуьнгара чӀир эца воьдуш, хьан оьгӀазло хааелча, чехка хьо цунна тӀекхачаво хьожу со, чӀир эцна юхавирзича, кӀиллоша кӀело йина хиларна кхоьруш, адамех хьулвеш, къайлаваккха а сихло. Хиндерг хууш верг Дела бен вац. Кхоьру-кх со, Ӏожалло хьол хьалха а баьккхина, хьо накъост воцуш висарна, хьо хьалха а ваьлла, соца хьалха бисарна а. Везачу Дала цхьаьна а долуш, машаречу дахаре юхадерзадойла вай шиъ, я шинна а дахар цхьана дийнахь хададойла. Хастам бу-кх вай кхоьллинчу Далла». Ломахь сатесира, ламаз а эцна, лай тӀе ламазан верта а тесна, къилбехьа вирзира къонах. БӀаьсте яла генна дара, ткъа нохчийн къоман маршо а, бусалба динан паргӀато тӀекхачам бӀешарш довла дезара. Цхьалла. Шен жималлин теш хилча, къена кхора кӀелахь шен воккхаллин накъост йолчу Ӏасан тӀе а тевжина, гӀийла Ӏара воккха стаг. Цхьалха висар боккха бохам бу адаман, хетарехь, муьлхха а са долчу хӀуманна а. Цхьалла лазаме ю, хала ю. Цхьалла адамийн къоьлла бахьана долуш хуьлуш яц, шовкъийн къоьлла бахьана долуш йогӀуш ю. Ткъа уьш вайна безначийн, вай дезначийн дахарш хедаро хедош ю. Цхьана магӀарера чкъор бакъдуьнен чу дӀадоьрзучу хенахь тӀаьхьависинчун керла кхоллам бу цхьалла. ТӀеван а, тӀеваха а, хазахетар я халахетар декъа а накъост воцуш висча, цу воккхачу стагана а хиара цуьнан чам. «Де дика дойла хьан!» — вистхилира ишколе воьду кӀант. Иза цкъа а ца волура воккхачу стаге вист ца хуьлуш тӀех. «Хьо ма дог ца дохуш хета суна, могушалла муха ю хьан?» «Далла везийла, сан жима лулахо, дика Ӏа хӀокху сохьтехь». «Могушалла а хиллачуьнга хьаьжча эшна елахь а, хин йолчуьнга хьаьжча дика ю. кхин дог ца дохуш ма вац со-м. Муха веха хьо? ХӀумма а оьший хьуна?» «Дела реза хуьйла, хӀумма а ца оьшу, вехаш а ма вац со-м, нийса аьлча, юха а вехаш а ву-кх». «И муха хуьлу, ваша?» «Иза дера хуьлу, цхьалха а висина, дагалецамашца дагавийла ваьлча. Карлабуьйла дагалецамаш боцург керла хӀумма а дахаро дахьаш ца хилча». «Цхьалха хӀунда ву? Вай дуккха а ма ду кху урамехь», — воккхачу стеган дог эца хьаьжира жимха. Адамаш гонахьа мел дукха хиларх хьуна дагадохург дагадохуш верг уллехь вацахь, дасталуш хилла кхара дуьне. Хьуна хьалхе ду иза хаьа. Ма Ӏе, хьажа хьайн гӀуллакхе, Дала сий дойла. Ӏадика йойла хьан, иза ша вита ца лууш санна, меллаша дӀаволавелира кӀант. Ткъа воккха стаг юха а дагалецамашка велира. Цуьнан тахана дуккха а зераш дара шен эсехь дан дезаш. Дала тохар. Шен балхара ара а ваьлла, цхьанхьа хӀоьттина ван лерина кетӀа ваьллачу хьаькамна ша хьалха куьйгалла деш хиллачу цхьаьнакхетараллин белхалочух бӀаьрг кхийтира. Соьлжа-ГӀалин урамехула вогӀура жима стаг, адам доцуш есачу аренашкахула санна, паргӀат кхо-диъ шо долу йоӀан куьг а лаьцна. «Делахь, со гахь, йоӀашхуттар ву-кх иза», — аьлла, шена машена тӀе воьдучуьра юха а вирзина, кхечу агӀор дӀаволавелира ханна воккхаволу куьйгалхо. Амма тидам хилаза ца висара иза. «Хьенех!» — аьлла, мохь туьйхира жимачу стага. «Вовай!» — дуьхьал вистхилира иза. ЙоӀ новкъахь тесна йита хьуна цо ша вайча аьлла, дагчу кхерам тесира цунна. Амма иза иштта ца хиллера. «Хазахийта суна хьо гина, букъ тӀехьаьжча вевза-кх хьо суна», — лаьцна долу беран куьг дӀа а ца хоьцуш, самукъадаьлла къамеле велира жимачу йоӀан къона да. «Тхоьца дика хилла ма вара хьо, хӀинца а и хан хьехош Ӏа тхо. Суна а хийта хьо гина хаза», — ца аладелира доцург дийцар ца дезаш волчу хьаькаме. Мелхо а цу шинга дӀахьажа эхь хеташ, хӀокху йоккхачу гӀалин юккъехь дерриг а адамца гӀиллакхах ваьлла лаьттарг ша волуш санна, холчохь вара иза. Ткъа кӀантана-м и гӀиллакхехь доций хуучух тера а дацара. Шен хиллачу хьаькамна воьхна хилар стенна ду ца кхийтара иза. Амма йоӀ кхин терго йоцуш, цо йитарна тидам бинера дас. Цец а ваьллера, цунна иза боккъалла а ца го моьттуш. Воккхахволчуьнгара яьлла ледарло нисъе а хьаьжира жима стаг. «ХӀара а сайнаг ю», — агӀонца лаьтта йоӀ шаьшшинна юккъе хӀоттира цо. «Кхунна ловза а лен, арадаьллера тхойшиъ». «Мегар ду», — ша цхьаъ лоьхучуха жимма агӀор а хьоьжуш, жоп делира хьаькамо, халла оьгӀазлонна са а тоьхна. Данне а шена чохь нохчалла доцу дика адам гора цунна шена хьалха. Ткъа йоӀах мила хир ю цу дас кхиийча? Иза-м хӀинца а ю, махкара воцучу говзанчо диллина сурт тӀера йоьссинчу санна, тӀеюьйхина божаберийн хеча, гоьл эцна йогӀу мачаш, гӀода юккъе ца кхочуш йоцу свитер, коьртахь кепка, букъ тӀе оьллина жимачу рюкзаках тера тӀоьрмаг, карахь хин шиша. «Дика ду, Дала шен къинхетам бойла вайх массарех, со хьажа хӀумма а дуй?» «Дац, Ӏадика йойла, хазахийта гина, Дала хазахетар ма эшадойла». Ша арабаьккхина некъ а битина, юха а кабинет чу а вахана, вехха Ӏийра хьаькам гӀийлачу ойланийн йийсарехь. Ткъа бода къовлабелча, цхьаъ дуьхьалкхетарх ларлуш санна, урамехь серло кӀезиг йолу агӀо а луьйцуш, генахь йоцучу шен хӀусаме дӀавахара. Кхин цхьаъ а тахана ишттаниг дуьхьалкхетахь, и лан шен де доцийла хууш, къехкара иза тховса адамех. Дала тохар ду хӀара-м, ша шега а бохуш. Ният. «Дада, вайга цхьа стаг веана», — хаам бира дедега арара ведда чу иккхинчу жимачу кӀанта. «Дика ду-кх иза, хьаша беркат ду», — вистхилира хӀинцца ламаз а эцна, сехьара цӀа чу ваьлла хӀусамда. «Жа, сан ши паса схьа ян делахь сиха, когаш Ӏуьйра дуьхьал волийла даций хьешан?» КӀанта сихо йира цо бохург дан. Амма ша диъна гӀуллакх довзийтина, чайн стака а мелла хьаша дӀавахча, беро хаьттира: «Дада, ахь гуттар и ши паса тӀе хӀунда югӀу? Цхьанна дуьхьал волуш, вуьшта уьйтӀа волуш, когаш шелло хьан?» «Ца шелло дера, хаза дац когаш Ӏуьйра нахана хьалха хьийзаш. Арахь суна-м дукха гина хьуна пасаш йоцуш леларш». «Хаьа суна, тӀаккха ахь уьш лелийча хӀун пайда бу?» — ца кхетара кӀант. «Массара а леладар бахьана долуш ца даьлла и гӀиллакх кху дийне, лелочуьра охьа ца тасар бахьана долуш даьлла», — жоп делира къаночо. «Ас а-м лелор ду хьуна иза, кхечара хӀуъу дахь а», — элира кӀентан кӀанта. Деда велакъежира. «ТӀаккха со велча а дехар ду-кх гӀиллакх», — самукъадаьлла беран коьрта куьг хьаькхира воккхачу стага. Сий. Аьхначу бӀаьстенан довхачу дийнахь гӀалин юккъехула схьавогӀура лекха сурам куй а тиллина, тӀедуьйхина муридийн духар а долуш, товш воккха стаг. Заза даьккхинчу дитташца хазалла къуьйсуш санна хазъелла лаьттара Нохчийчоь. Стигала кхийдара къегийна момсарш. ТӀеман кӀурам хьов, цуьнан лара а ца йиснера махкахь. АлхьамдулиллахӀ, дог доьлура воккхачу стеган. Хастам бу хьуна, везан Дела, ахь беллачу хазачу махкахь, ахь доссийначу сийлахь Къуръано ма-бохху, ахь марздинчу оьздачу гӀиллакхехь даха маршо тхуна яларна. Дуккха а бохамаш гина велахь а, воккхачу стеган хьажар самукъане дара тахана. Болар дайделлера. АлхьамдулиллахӀ, маьждиге боьду некъ юьхьарлаьцна вохара цӀеххьана юьхь тӀера хийцавелира. Йоццу хан воьхна, вогӀа а велла лаьттира иза. Цул тӀаьхьа когаш тӀера галваларна кхоьруш санна, гӀийлачу боларца кхидӀа а гӀоьртира. Жимма дехьо ваьлча, ша шен даржах вохош санна, цӀе яххана волчу къаночо а, вевзаш воцу воккханиг тӀехӀоттарна кхоьруш, ца боккхуш хилла болу коьртара суранкуй схьа а баьккхина, кара лецира къаночо. Воккхачу стеган дог нохчийн къоман къинна доьлхура. Йоккхачу гӀалин юккъехь гоьлтӀа ког а баьккхина, оьздачу мехкарша адам долчохь ца тухуш хилла болу букъ гӀантах а тоьхна, аркъал яхана Ӏачу йоӀана-м ца хаьара, ша шен ворхӀе дех дисина гӀиллакх хьашарна сийсаз а хилла Ӏай. Везан Дела, хьайн къинхетамах ма даккха ахь тхан нохчийн къам. Воккха стаг гӀайгӀане вара. Къонахий. Ӏабдул-Межид волчохь тховса самукъане дара. Чоь юьззина хьеший бара цуьнан хӀусамехь тховса. Дуучух, молчух йоьттина стол а лаьттара, пешахь лелха а лелхаш дечиг догура. Яй чуьра хӀинца схьаэцна тӀера Ӏа а гӀуьттуш, текхахь оьхку котамаш а, галнаш а гича а, вузар волуш, хаза кечйина яра стол. Царна улле хохе берамаш а хӀиттош, кружканаш чу чорпа а юттуш, хӀусамнана а хьийзара. Хьаша да везаш яра яхийта. Ӏаьнан шийлачу буса беттан серлонгахь гуш болу кхеран туьнталг чуьра стигала хьаьдда кӀура а хетара шатайпана самукъане. Амма уггар кхеран самукъадериг шаьш цхьаьнакхетар дара. Мартан чохь юьртда Лайла а, ткъа СССР-ан коьртахь Брежнев а волу хан яра иза. Цара адам даха дуьтура. ХӀора бӀаьста а, белхан тоба а оьций, Алтай-махка балха воьдура Ӏабдул-Межид. Шелонг лестича, цигара цӀа а вогӀий, онда говр а оьций, дехха Ӏа хьуьн чохь доккхура. И даккхий хьаннаш Лайлахула а текхош. Цуьнан тоьла а яра ломахь. Ткъа тахана генарчу махкара цӀа ма-кхаьччи, ша гуттар а ма-кхайкхара шен могӀарера нах схьакхайкхинера кхо. Мока, Абу-Хьасан, Овка, Шалман, массо а кхаъ хилла ву хӀара цӀа варах. Дууш, молуш, хилларг, лелларг дуьйцуш хӀорш Ӏашшехь хан а яьллера. Бакъду, кхеран цхьаьнакхетар гуттар а доьдура сахлаьнга. Цундела цхьа а сиха вацара дӀаваха. «Шалман!» — хьешех цхьаьнга вистхилира хӀусамда. «Хьо вен гӀиртина Сталин велла, ткъа хьо шек дӀа а вац. ДӀаалахьа цу Делан мостагӀчунна уггар ца дезна долу илли». Ӏабдул-Межидан дехар кхочушдеш, къоштахь бевзаш болу шен кехат-пхьондар караийцира юьртахочо. ХӀоранна а дӀаяхана хан карлаелира, церан дегнаш чу хьаьжна санна, пхьондар а билхира. Ӏедал карзахе, боьха долу хан яра иза. Сил дукха безачу махках а даьхна, хӀаваъ санна оьшу маршо а хьаьшна, сий лакхара лоруш болу, сийсаз а бина, шийлачу Ӏай, сийначу Сибрехахь, эрначу аренашкахь баржийнера нохчий. Кхин цкъа а шайн къам ца хила а, шайн мохк ца хила а кхел йина. Амма дай баьхначу махках бохийна лелаш болу нохчий дайша хьаьгначу доьналлех боха дагахь бацара. Уьш синан семан тӀера ца бовлийта, шаьш болболчехь къоман вераш а хилла, Ӏеламнах а, къаной а хьийзара. Иштта цхьана суьйранна Шалман вехача аьлча а хӀаллакьхилийта охьакхоьссинчу Семипалатинскерчу затоне кхаьчнера Алматара дешна нах. Мел хала хиларх аьтто лохура цара шайн къоман нах кхийсинчу кхача. Уьш бистхилла а бевлла, даймохк хьехош дагалецамашка бевлча, бухарчех воккхах волчо элира: «Шуна Дела реза хуьлда, вайна Дала мукъалахь цӀа а доьрзур ду, хьалхачул мерза Ӏийра а ду. ХӀинца хьешийна жима дог а оьцуш, Шалмане илли алийти вай». Баккхийчарна хьалха бӀе гӀилла ца хеташ, юхагӀоьртира хӀинца ишкола йоккху хан йолу кӀант. Амма гӀуллакх ца хилира. Шалмана ша яздинчу дешнашца шен къомехь болу бала балхира. Цу дешнаша Шалманан карара пхьондар а белхийра, пхьондаро ладугӀурш а. Цхьа воккха стаг вукхарал а вехха Ӏийра, воьлхучуьра юха ца воьрзуш, уллерачарах бехк луьйцуш, корта а таӀийна. Минкаил яра цуьнан цӀе, Гихтара цӀера а вара иза. ШолгӀачу дийнахь илли аьлла Шалман а, вилхина Минкаил а лецира. ЧӀогӀа йиттара Шалманна, и илли Ӏеламнаха алийтара хьайга ала бохуш, кхетам чуьра валлалц йиттича, кхачо ца хуьлуш, хиш тухий, кхетам чу вало сихлора. ТӀаккха юха а еттара, кӀадвелларг хийца а луш. Уьш-м я жӀаьлеш ду ала а, я кхин муьлххачу экханан цӀе тилла а хьакъ йоцуш боьха хӀуманаш яра, Делан мостагӀий. Амма жимачу кӀентан доккха доьналла тоьира стогаллех ца воха. Цо цхьа а бехке ца вира. ГӀуллакх суьде кхечира. Верховный суд Казахской Советской Социалистической Республики за антигосударственную деятельность приговаривает к высшей мере наказания — расстрелу, кхайкхира судхочо. Амма цо дуьйцучух воккха стаг ца кхетара. «Шалман, хӀун боху цо?» — хаьттира къаночо, мелла а оьрсийн мотт бевзачу кӀанте. «ХӀинца хьайна ма-луъу велха мегар ду боху», — вела а къежаш жоп делира кӀанта. «Вен кхел йина вайшинна». «Шалман, воха ма вохалахь, кхел йийриг Дела ву хьуна», — элира вилхинчо. Жимма Ӏийна, шайлахь цхьацца къамелаш а дина, сацам хийцина хилар схьакхайкхира суьдо. «ХӀинца кхин хӀун дийр ду шаьш боху цара?» — юха а хаьттира Минкаила. «Тоьпаш тохаран меттана 25 шераш туьйхира вайшинна. Цул тӀаьхьа пхи шо поселенехь даккха а дезар ду. Кхин а пхеа шарахь куьйган бакъо а хир яц боху». «Хан Дала тоьхнарг бен яц хьуна, са ма гатде ахь, Шалман», — доцца хадийра воккхачу стага. 1948-гӀа шо дара иза. Пхи шо даьлча, цӀийх Ӏебаш воцу Сталин велира. Кхин а ши шой, ах шой даьлча, хӀара шиъ набахтехь ворхӀ шо сов хан а яьккхина, аравелира. Амма Шалман лаьттача а, илле дека чуьра ца сецира. Шалман кест-кеста дуьйцура, ша бухта Ванина кхаьчнийла а, илле бахьана долуш валийнийла хиъча, цигахь дуккха а йолчу набахтехь цхьанхьа чохь воллуш волчу нохчичо динарг. «И илле саца а дай, хӀара жӀаьлеш вайх кхарда ма делахь», — аьлла тӀе йоза а язйина кехат а, диканиг кехат пхьондар баийтинера цо со волчу набахте, олура Шалмана. Массо а ойланашка вахана, тап-аьлла хӀоьттина тийналла ях ца елира Ӏабдулмежидан хӀусамехь. Ша караэцна пхьондар озийра Шалмана. «Ва ма Ӏуьйре яра хьо, ша йоьхна йиънарг! Ва ма суьйре яра хьо, ша йоьхна йиънарг! Вешин йишин дан дола а доцуш, йишин вешин дан дола а доцуш, ден-ненан доьзална дан дола а доцуш, доьзалан ден-ненан дан дола а доцуш, ва ма зама яра хьо, йоьхна еанарг!» Шалмана чӀогӀа мел эли а, пхьондар белхар а чӀагӀлора. Цунна тӀехь ладугӀучеран бӀаьргаш а, дегнаш а доьлхура. «Ва ирс яӀ хьан, стигалара дашо малх, комендатуре куьг яздан баха ца дезий хьан, буьжуш а гӀоттуш, Сталине хатта ца дезий хьан, цу Делан мостагӀчо махках баккхарна кхерах ца дезий хьан?» ЦӀеххьана шен узаме дирзина илле хадош, мохь туьйхира Шалмана. «Даймахкахь вехаш волу стаг сингаттаме муха хир ву, вежарий? Яхийта, дӀатохал и вата!» Самукъане болу пхьондар а карахь, халхаран бала дӀаболийра Шалмана. Автобус. Юьрта хьажа хӀотта воьдучу Ӏилманан машенан хьалха нисъеллера КӀотара нах кӀошта дӀасалелош йолу автобус. Цуьнан шопаро ша аьрру агӀо таӀа дагахь вуйла хоуьйтуш, чиркхаш латийра. «Апти, ма валалахь цул хьалха, тӀаьхьа хӀоттий дӀагӀо», — элира Ӏилмана. Мелла а цунна тӀаьхьа а хӀоьттина лелар вара-кх, кӀорда а ца деш. Ӏилман безамца автобусе хьоьжуш ойланашка велира. Цхьа зама яра иза, жиманиг автобус тӀе культуран институте деша воьдуш санна, ткъа воккханиг оцу институте хьеха воьдуш санна волуш. ХӀора юьртахо а, жима а, воккха а, стаг а, зуда а, цкъа нисвелла а вовшашца цхьаьна нисвалаза вацара хӀокху автобус чохь. Дуьненахь цхьа шатайпа дуьне, юьртахь цхьа шатайпа юьрт а хилла, хӀоьттинера автобус КӀотарарчу нахана. Наггахь кху КӀотарара воцург чуваьлча, иза ерриг юьрто, аьлча а ерриг автобусо хьаша а вой тӀеоьцура. Хевшина Ӏаш баккхийчара, кегийчарна иза хааза дицарна кхоьруш санна, дуьйцура хилларг а, лелларг а, ирахь лаьтташ кегийчара, тӀаьххьара и долуш санна, доккха садаккхар а доцуш, сутара ладугӀура цаьрга. Дикачу къонахийн а, оьздачу мехкарийн цӀераш а, цаьргара дийлина диканаш а, гайтина доьналла а дерриг а девзара автобус тӀехь. Массо а вовшашца гергарло а долуш, я вовшийн гергара а хеташ, вуссура автобус тӀера некъан чаккхенгахь. Восле юьхькӀам а лохура. ХӀора жиманиг ша-ша воккхачунна тӀера ахча дӀадала а гӀертара. Ма зама яра-кх и, ма адамаш дара-кх уьш. Давис, цкъа мукъане а хьалха санна хьомсарчу юьртахошца и некъ юхабан, багарделира ойланашка ваханчу Ӏилманна. «ХӀун хала ду иза?» — цецваьлла хьаьжира шопара шен куьйгалхочуьнга. «Сацае алий ас автобус?» «Ма ала», — сингаттаме вела къежира Ӏилман. «ХӀунда, лууш хилча, тӀаьхьа хӀоьттина вогӀуш сайн эсехь цу чу гулбелларш чуваьлча сайн гур боцийла хаьа суна. И зама а, и нах а дӀабахана. ХӀинца шайн телефонаш чу а бирзина Ӏачеран гӀалаташ бен ца гарна кхоьру со цу чохь. Царна-м хаьттича а ала а хуур дац, шайца кхин мила вара автобус чохь». Зударий. Чуьра гӀуллакхаш а ца хедаш, вовшах кхетаза дукха хан яларна, дийца дезарш Ӏаьнна дарбелла Ӏачу зударшна хӀинца ца хаьара, шайна курпатос хӀун кхаъ кечбина. Ткъа юьртан ала хӀума долуш, шех лаьцна бакъдерг дийцар ца дезаш йолчу курпатона дагадеара шен гезарш тӀера чо баккха безаш хилар. Цундела дара Ӏуьйранна балха ваха кечвеллачу шен цӀийндега Селаме хӀинццалц эсала иза йист хилар. Стаг, гезарш тӀера баккха безаш чо ма бара, ши-кхо зуда чу ялийна, гӀуллакх дийр ма дара ас, мегар делахь. Мегар ду дера, вистхилира Селам. Шен дагахь чӀогӀа хаза а хаьтта, хӀора шарахь санна шен гезарийн ялхо ца езаш гӀуллакх хиларе сатесна. Дика ду, эр ду ас зударшка сарле, цӀийндега а аьлла, хӀинца-м хуур дара суна хьаьнгара хӀун даьлла бохуш, шен дагахь чӀогӀа йоккха еш стаг балха дӀавахана валале, шена тӀе йовха хӀума а юьйхина, зударшка кхайкха яхара Курпато. Йиш-м яцара, делахь хьан дуьхьа йогӀур ю-кх олий, эсала жоп лой дӀайохуьйтура царах хӀораммо Курпато. Кхин хьаьнга кхайкхича шайн бакъахь хета дуьйцура цара. Амма Курпато ша яцара шайх пайда схьа ца бер болу, шаьш ца даьхкича, и пхи-ялх газа чо баккхаза юьсур йолуш санна, пист ца хуьлуш, царна тӀелетта бохку болу зударийн бало Ӏовдал. Вовшах а кхетта, йоккху зама луьйш олуш ца яьккхича хӀун до цунах, бохуш ойла йора Курпатос. Цундела шен дог лаьттачу ала а аьлла, яханчохь дукха хан яьккха Ӏемина йоцу Курпато маьркӀажан бо дикка къовлабелла балале цӀа еара. Кхин ца хьелуш, тӀаьххье кхуьнан белхе а схьакхечира. Вовшашка могуш-паргӀат хаттар бен, кхин хан ца йойуш, шайн болх дӀаболийра зударш. Дуьххьарлера газа хӀинца а чу ялоза яра. Къамелаш хӀинцале а дикка кӀаргделлера. Нахана луьйш Ӏедал-м дац сан, дӀадолийра белхийн бало яханчохь жимма хӀума хаза кхиъначу хӀусамнанас шен къамел. Амма чӀогӀа цецъяьлла-кх со оцу аьлла йистерчу мовланах лаьцна наха дуьйцучух. Дера ала ма олу цунна а, дог лозуш йистхилира Халидан зуда СегӀирта. Вайга хаьттича, бакъ хуьлуьйтур дацара вай иза. ТӀаккха хӀун ду иза дан мукъане а, дуьхье кхиа юьйлира кхуза маре а яхана, кхуза а оццул эсала йолу марзхойн вонаш нислуш цӀа еана йолу Сепият. Наха-м ца бора марзхойн бехк, делахь а Сепият бохура-кх: «Ватта, иза хазаза ю хьо, дера боху наха иза шен зуда йоллушехь, кхин яло гӀерташ ву». Дела бала уьш массо а зударий дага а боьхна, даггара сардам боьллира товсарис зударшка дӀахьоьжуш волчу массо а цӀийндена. Къамелаш юкъахдевлира, кхара дуьйцучуьнца бала боцуш дехьа Ӏаш йолу ХӀазан йистхилча. «Газа чу яьллинехь хӀун дара те вай?» — элира цо. «Дика-м дера хир ду, со-м шу жимма дистхуьлуьйтур ду бохуш Ӏара», — жоп делира хӀусамнанас шен цхьаъ эцна газа чу яло арайолуш. Ткъа арахь шен накъостий бохура: «Иза хӀинца бен схьаеана йоцу дела, муха стаг ю хьажа кхайкхира хьуна ас цуьнга? Иштта юйла хиънехь, ца кхойкху йолу». «Хьуна мичара хуур дара иза иштта дог Ӏерташ стаг юй?» — бехказитара хӀусамнана хьешо. Багара сай бадарна кхоьруш санна-м Ӏахара йистхилар доцуш. Дукха хан ялале, хӀокху шарахь хӀумма яла еллий те аьлла, озал яла йолу газа ялош чу еара хӀара шиъ. Зударий чо баккха буьйлабелира, дуьйцучуьра шайн къамелаш ца хадош. Бехк Ӏийра зударий Курпато гӀаргахь. Эвла нисдера схьабуьйлабелла, массо а чухула чекхбовла кхиира уьш. Хиира Курпатона хьехархочо Хьусейна шен стунишина дашо мухӀар эцнийла а, пӀелгах цхьа а мухӀар доцуш лела шен йиша а ца гуш. Пачхьалкхо урс хьакхаза яйъина бецаш эцна паара молла тешийтинийла а, самартерни со шен марвешин цӀе яьккхина хиллий а, дуккха а кхидерш. «Эхь ца хетий шайна?» — бохура кхара. Буьйса юкъах тӀехъяьллера, иттех ца кхочуш йолчу гезарех хӀусамнанна шен яккха пхи-ялх бен ца юьсуш, зударий цӀа баха боьлча. Амма баьккхинчарна тӀера чо ца баьккхинехь, мегар йолуш яра шена дийца хӀума хилчхьана тоьаш йолу Курпатона. Цундела зударш тӀаьхьа араяьлча Курпатос бохура: «Дела реза хуьйла шуна, доккха гӀуллакх де аша даьхкина». «Дела реза массарна а хуьйла, иза-м доккха хӀума дацара», — жоп делира зударш. Кхин цкъа шозза вовшах а кхетта, йиснарш дӀайохур ю вай уьш. Ненан безам. Воккха стаг холчахь вара, йойнчу дегӀан межене санна, хьоьжура иза кагбина схьабаьккхинчу стоьлан коге. «Дада, дукха гӀайгӀане ма хилахь, — дехар дира доьзало. — Тойийр ю хьуна вай иза. Вай балинчу белхалоша гӀантметтана лелийна хилла иза». шу хьовса ца мегара, олуш, къано дӀатийра. Цуьнгахь гӀора дацара кхин къамелаш дан. Хораман теш хилла хоьттина лагера шад тоьллера воккхачу стеган озалла. Амма эс чов хиллачу экханах тарделлера. ХӀинцачул 60 шо хьалха дара иза. Бехк боцуш цӀера даьхна шайн догӀмаш а, дегнаш а, барам боцу къизалла Ӏаьвшина, юха цӀа дирзина адамаш шайн махкахь дӀатардала гӀерташ хьийзара. Кхочуш, бераш ишколе даха кечдо хан тӀекхечира. Хораза а санна, кӀиран дийнахь отделенин бахархой гӀала базар бига машен яийтинера колхозо. Адам алсам тӀехоуьйту кира лелочу машенан кузовна йохалла хӀиттийначу дечиг-хантехь цхьа а даьсса ца дисира цу дийнахь. Базар баха бевллачарна юкъехь 10 шо долу Шайд вара шен ненаца цхьаьна. Керла бедарш оьцу хан тӀекхачаре сатийсинчу кӀантана къаьсттина чӀогӀа бахбеллера таханлера некъ. «Нене, ахь суна хӀара оьцур юй, важа оьцур юй?» – олий, шена дагайиънарг билгалйоккхура беро. «Дера оьцур ю, хаза мел ерг», – дог хьостуш, жоп лора нанас. Базар дӀакхаьчча, юха цӀа даха цхьаьнакхетар долу хан билгал а яьккхина, базархула буьйлабелира нах. Шайдан нана йолаелира дӀа, бӀаьрг дуьхьалара валарна кхоьруш кӀант хьалха а ваьккхина. Оццул долчу адаман хьалха шен беран куьг лаца цунна дага догӀур дацара. Гена довлале, цхьана стоьлах бӀаьрг кхетта, сецира кӀентан нана. Стол хаза яра, цул сов цхьаъ бен яцара кхузахь. КӀеззиг сецна а лаьттина, дӀайолаелира зуда, кест-кеста юха а хьош. Шайда дукха сатийсинчу берийн бедарш йолчу могӀане кхечира хӀара шиъ. Амма кӀант хӀинца сиха вацара цаьрга бӀаьрг тоха. Цуьнан тидам боцуш ца диснера шен нанас стоьлана эс дар. «Нана, – элира Шайда, – суна бедарш тахана ца эцча а мегар дара, и стол эций вайшимма?» «Вайша тӀедогӀучу базар дийнахь юхадогӀур ду хьуна, Шайда, дика дуй? Хьаша да виъча, юьхькӀам ма хуьлу, чохь оьшург хилча». «Дика ду, нана». Шаьшшингара дерриг ахча стоьлах дӀа а делла, делкъал тӀаьххьалц Ӏийра и шиъ, базар юкъа баханарш схьабахкаре хьоьжуш. Ткъа цӀехьа дирзича, машен оьрнаш чу кхаьчча, заралла дарна кхоьруш, стол гӀанташна юккъе а ниссийна, шаьшшиъ дехьа а, сехьа а хиъна, иза ларъеш диара наний, кӀантий некъан бохалла. Стоьла когаш лаьттах ца кхетийта гӀерташ, ницкъ ма-кхоччу иза айина латто хьожура, мелла а некъ вон болчу нисделча. «Дада, ас телефон тоьхна хаьттина, дукха диканарг пхьар ву боху гӀалахь», – вистхилира кӀант. «Со стол хьош вахана вохур вара, ахь са ца гатдича». «Цхьаьна воьду вайша», – жоп делира ойланах юкъахваьллачу воккхачу стага, ша Ӏачуьра халла хьала а айалуш. «ХӀара-м сан ненан безам бай». Нохчий. Ӏалхан-Калахь бӀаьстенан хаза суьйре йолуш лаьттара. ХӀинца даьхни Ӏалашдина а даьлла, даьхни кертара зӀара а къевлина, схьа а деана, кетӀарчу гӀанта а лахделла Ӏара Ӏийса а, цуьнан хӀусамнана ПетӀамат а. Юург-мерг а кечъеш, шуьра гӀуллакхаш деш хьийзара кхеран йоӀарий. Цицкан кӀорне лозуш Ӏара жимах верг. Ткъа хьафиз волу доьзалех воккхах волу Ислам балхара чукхачаза вара. Шаьш ца кхоош къахьоьгуш, хӀусамийн хьанал сискал юуш, оьзна доьзал кхиош, дехаш Ӏара Ӏийсай, ПетӀаматий. ТӀехьажан нехачул совдаьлла хӀума долуш, я нахана шуьйра довзуш дац и шиъ. Амма ший а, стаг а, зуда а къонах ду. Къомах тоьлла нах буьйцучохь хьакхо хьакъ долуш. 2000-чу шеран 5-гӀа январехь кхеран урам чекхболучохь йолчу школи чу Бараев Ӏарби хиира шен тобанца цхьаьна. Цунах кхаъ хиллачу Шамановна уьш новкъа болчух тера а дацара. Школе хьежош детташ дацара герзаш. Цундела яккхийчу тоьпан кхийсарш дуьйла ма-делла, кхин зе а ца хуьлуш Бараевна дӀаваха аьтто белира. Ткъа маьршачу бахархошна тӀаьхьа къизалла хӀоттийра сакӀезгачу инарлас. 16 вара цхьана юьртахь цу Ӏуьйранна вийнарг. Баккхий нах, божарий, зударий, бераш. Цу дийнахь Ӏийсана а, ПетӀаматна а хьалха, церан шо кхочуш волу кӀант лараме чу биса кхиъначаьрга чукховдош волу Ӏийсан воккхах волу ваша а, Муса а вийра. Мусан зудчун Зулайн ког баьккхира, нана Малика а лазийра. Цул тӀаьхьа дукха ца ехира Малика а. Лазийнарш цхьана агӀор, байинарш вукху агӀор охьабехкира кху шимма. Шех бехк луьйцуш, цу шимма хьа а ца веш витина, цаьршиннан жима воӀ, шен кӀентан кӀант Ислам, Ӏийсан къеначу дас Сайд-Ӏалис вийна Ӏуьллучу гӀемет а хоьттина шен кӀантана Мусан улле охьавиллира. «АлхьамдулиллахӀ, хастам бу хьуна, везан Дела! Хьо реза волу собар ло ахь», — элира воккхачу стага. Ша къанвелла кӀел виссалц туркх лаьттинчу урамехула дӀаволавелира Сайд-Ӏали. белларш дӀабохка а, лазийнарш больнице бига а орца оьшура къаночунна. Кеха валале Ӏадийча санна лаьтташ жима волуш дуьйна могуш воцуш волу воккхахволу кӀанте хьаьжира иза. Ша а ца вохуьйтуш, Ӏийса вахтоха велча, тӀе а ца дитара. Жимачунна тӀетоха а сахьт дац, кхаьрга ладугӀуш хила, со схьаваллалц. СайдӀали гена ца велара шен цӀенна. Жима дехьо валале, балано Ӏовжийначу дагана улле иччархочо тоьхначу дендалго вагийна шийлачу Лайла вожийра воккха стаг. Мел кхераме делахь а, орца а кхечира. Муьлххачу а мӀаьргонах юха а герзаш тоха тарлой хуушехь, лазийнарш больнице а бовдира, кхелхинарш дӀа а берзийра. Иштта чохь вайн адам вовшашка дика хьожа. ТӀом дӀабелира, машаре дахар дӀахӀоьттира Нохчийчохь. Ӏийсас, ПетӀамата кхоа а ца луш къахьоьгура. Ӏийсан къена да СайдӀали, ден йиша йоккха стаг Хазика, могуш воцу воккхахволу ваша Сайд-Мохьмад, ког баьккхина йолу Зулай, да воцуш дисина вешин Мусан ши йоӀий, кӀантий, массо а цхьана кертахь Ӏаш бара уьш. Царна массарна а сагатдора Ӏийсас, ПетӀамата а. Дола а дора, хӀоранна а хӀора дийнахь юург-мерг, юхург, юьттарг латтош, цхьанна а хӀуманна тӀехь эшам а ца хуьлуьйтуш. Могуш воцучунна а Ӏуналла дора. Иштта дӀайоьдура зама. Цхьа хан яьлча, Дала доьзалхо а велира. Хьалхалерниг шо кхачале, Делан мостагӀчо вен а вийна дитинчу цу шинна. Веллачу кӀентан безаман Ислам аьлла дас-нанас цӀе а тиллира цунна. Ткъа дас-нанас нийят а дира иза кхиахь цунах хьафиз ван хьажа. Масех шо даьлча, цхьана адамана ша доьналлех воьхна хьов, ур-атталла сингаттаме а ца гойтуш, ша гуттар а реза ван гӀиртинчу Далла дуьхьал дӀавахара СайдӀали. Ткъа Ӏийса шен доьзал а эцна кехавелира. Нохчийн Ӏадатехь жимах волчунна дуьсуш ма-хиллара, бакъонца шена дисина ков-керт байлахь бисинчу вешин доьзална а дитина. Къена ден йиша а, могуш воцу воккхахволу ваша а шеца дӀадигира Ӏийсас. Цо динчунна ПетӀамат а тӀетайра. Балхара цӀа вогӀу Ислам урамехь гучувелира. Дас, нанас доккха са даьккхира. «Аллаху акбар, Аллаху акбар!» МаьркӀажа ламазан молла кхайкхира маьждигехь. Нохчаллех дуьзна долу оцу бахьанийн цкъа а шайн хьуьнарх цецдовла дага а ца деана долу дай-наний хьафиз волу кӀант тӀе а кхачийтина, уьйтӀа делира. «Хьайн ден йишига а, ден вешига а вистхила виц ма лолахь», гуттар санна лергах мехий дохура нанас. «Хьафиз ишттаниг ца хууш хирг хир ма вац», вела къежира Ӏийса. «Вицваларна кхоьру-кх, жима ма ву иза», жоп делира нанас. «Само яр сов хир дац», тӀетайра да. ГӀиллакхе Нохчийчоь ламазе хӀоьттира. Даймохк. Суна сайн даймахкахь ваха а, вала а лаьа. Сайн хӀусам даймахкахь хила а лаьа, доьзал даймахкахь кхиа а лаьа. Даймехкарчу хӀаваъца садаӀа а лаьа. Даймехкара кхача баа а лаьа. Дайша мийлина шовданаш мийла а лаьа. Даймахкахь дайна ларах ког ловзо а лаьа. Дай гина долу Ӏалам га а лаьа. Дай бийлинчу пхьоьгӀане вийла а лаьа. Дайша йинчохь Ӏамалш ян а лаьа. Дай бевзинчеран тӀаьхьенашца гергарло лело а лаьа. Дайша хьацарна пӀелгна хьаькхначохь къахьега а лаьа. Дайша къийсина мохк Ӏалашбан а лаьа. Дай бийшинчу лаьтта вижа а лаьа. Хьуна ца лаьа иза, ва Мовсар? Масех шо хьалха махках волучу хенахь цуьнан доттагӀчо, иза юхаваларе сатуьйсуш, цуьнга динчу къамелах йоьзна ойланаш мазлагӀехь вой санна хьийзара Мовсаран коьрте. Европера цӀехьа богӀу некъ юьхьар лаьцна, хӀора минот а шарал яхйина вогӀучу жимачу стага шен машен доттагӀчун кетӀахь сацийра. «Мухьаммад!» — керта мохь туьйхира цо. «Даймахкахь ваха а, вала а веана хьуна со цӀа. Сан да-нана долчу цхьаьна вахийтахьа вайшиъ».